Орто дугуй дуорсун дойду оҥхойор ортотугар, дьөгдьөр саалыгар, чонойор баһыгар, уу дьылайыгар үөскээн төрүөн олорбута эбитэ үһү. Арбын баай тойон диэн аҕалаах, айыын үөрэһин хотун диэн ийэлээх, тумул хара тыаһаҕа дуолай хара аттаах, турбутунан төрөөбүт Дуобукатыыр диэн киһи. Бу киһи дьүһүн бараан үскэлэ хаан чаҕаан сэбэрэтэ. Тохтуубун да? Хаҕалаатыбыт уже. Василина Баланова биир дойдулааҕым Михаил Терентьевич Шараборин-Кумаров «Дуо бухатыыр» диэн олоҥхотуттан быһа тардыы. Бу олоҥхо дьиҥэр аҕыс чаас толоруллар. Бу манна 25 мүнүүтэҕэ хайдах батарбын билиим пока билбэккэ олоробун, оттон хайдах хатанарынан барыаҕым. Дуо бухатыыр ыҥыырын хоҥсуоччутуттан олокуур-молокуур, онолҕон-тонолҕон уот дэлэгэһин кымньыытын сулбу тардан ылла даҕаны, атын ис куҥун далбо ис куҥун илбэ оҕуста, тас куҥун далбо оҕуста, ата бу охсорун кытары икки илин атаҕын өрө хололонон соҕотохто түһэн кэбистэ, күүстээх көтүүнү көттө, түргэн түһүүнү түстэ, уоттаах ойууну ойдо, Тоҥ ньуучча киһи куопуна отун бугулун саҕа хара буорунан иһэх тэбэн кэбиспитэ аныгылыы миэрэҕэ үс чаас холобурдаах былыргылыы быһыыга тоҥ күөс быстыҥар диэри халлаан көстүбэт буола хара тордох өрүкүйэ турда. Кини киһи барбытын омунугар хахайдаах халлаан хаһыытаата, өксөкүлээх халлаан үөгүлээтэ, орой буурай оонньоото, тыйыс хаанчыс кыытаата, Илин өттүнээҕи иидээччилээх хайаны эргийэн таҕыста, эччилээх эбэ таас диэҥҥэ тиийэн кэллэ. Бу манна тиийэн иһэн өйдөөн-дьүүллээн көрдөҕүнэ, тардыы көмүс табыдаллаах, эрии көмүс эрбиэлээх, кырыйыы көмүс кынаттаах, кутуу көмүс куорсуннаах, уулаах көмүс уорҕалаах, үрүҥ көмүс өрөҕөлөөх, кылдьыылаах харахтаах, кырыыппалыыр куоластаах, кырааскалаах атахтаах кыталык көтөр кыылым Кырыйа дайбаан тиийэн кэлэн кини киһи үрдүнэн үстэ үөлэн эргийэ сылдьан кыҥкыначчы ыллыы сырытта. Бу мин диэтэх кыланныгар көстөх кыз дьалы бухатыр диэммен үтүөҕэ аҕылламмын олорбутум атыгар икки бырааттыы абаһы бухатырдарыттан илдьит кэллэ. Аны Бу миигин көмүскэ. Диэбитин кэннигэр турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр сүүһүн хааны сүүрэлээн барда, имин хааны иэдэйэн барда, күүстээх ханааты көмөгөйүнүн көөнньү, уохтаах ханааты уолугунан киирдэ, нохтолоох тойон сүрэҕэ тоҕус токуройоҕоһун дуорук тоһута мөхтө, харыс хампа быалаах хара хайҕаҥ быара аҕыс ардай ойоҕоһун хасты хампы ыһыста, икки чанчыгыттан сиэри уотун курдук сиэрэй уоттар сирдьигинэччи убайан таҕыстылар, икки хараҕыттан хата туотун сахпыт курдук хатан уоттар бырдаҥалаһан бардылар, кыыһырбытын омунугар тыынар да бокуойа суох курдук үөгүлүү хаһыытыы турда. Бу хайа дойду арбылытын алыбыны көтөр былытын көлөдьүнэ Оһолукталык төрүт-төрүттээх дьахтары кэлэҥҥин куолайгын ысты тылыгынан куруһунну турбуккун Кырыстык алгыстык кылытылыбынан кырын этин тураммын кырылык илбистик кыл сутурукпунан кырбаммын Кулуһунуҥ кумалым адырай уҥуоххун алдьатыам өлүө суох буоллаххына кэлбит сириҥ Ити төннөр суолуҥ собуманан буолуо. Диэбитин кэннигэр кыталыга дөбөҥ үлүгэрдик төннөр суолу тутуста, кыҥкыначчы ыллыы-ыллыы баран хаалла. Дьэ, бу кэнниттэн турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр үчүгэйи көрдүм диэн үөрбүт быһыыта биллибэтэ, куһаҕаны көрдүм диэн куттаммыт быһыыта биллибэтэ, дьиктини көрдүм диэн дьээбэргээбэтэ даҕаны, атын торт тэһиинин тоҕуоруччу тардан ылан дьиэтин диэки халайа баттаан хаамтаран халыһыта турда, үктэтэн истэ, илин өттүнээҕи иччилээх эбэ тааһыгар киирэн ааттаах истэҕинэ иннигэр хаардаах бугул от саҕа хара буор өрө үллэн таҕыста, иһиттэн алаас сыһыы аҥаарын саҕа көлүйэ күөл түөллэ тоҥмутун курдук дүөрбэ дүҥүрү туппутунан сордоҥ дьолуо былаайаҕы туппутунан бытырыыс курдук баттахтаах быыра тимир кыаһааннаах удаҕан дьахтар сулбу ойон тахсан тохсунньу ыйым толун киэһээтин курдук сүүһүн ортотугар суочоҕотох хараҕын чарапчылана-чарапчылана аньыылаах хараҕынан алаарыччы көртөлөөтө, сордоох хараҕынан супта одуулаата, хатарыччы бааччы саҥалаах буолла. Эчэкэйэ, эчэкэйэ, күнтэн ыйытана таталыта күндэ киһи күнэ айы оҕата турбутунан төрөөбүт дуо букатыр бу мен диэтэх киһи муора сиһэ буолбут тоҕус муора чолота аҕыс муора ата аҕа от костук тойуда оҕону дьүһэн буола абын. Сүөл дойдуга сөптөөхпүн булбатым, Хол дойдуттан холонноохпун булбатым, Төгө эле дойдуттан тэҥнээхпин булбаккабын, Суосуурааҕыҥ чугдарбытын тоһугар, Балбыччы баҕараммын, ыксаарым сыраммын, Кэргэн киһи оҥостон илидьэракка кэллэм. Дии-дии туойан ыллаан тоҥкуччахтыы турда барбытын курдук бара турда. Дьэ, онуоха турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр сыыһа-халты харбаһан истэ, удаҕана хатыыбын диэн аттаахха иһиттэрбэтэ, аттааҕа аттаахпын диэн ситэн тутан ылбата сыыһа-халты харбаата, мүччү-хаччы тутунна, чиэрэс нэһилиэктэргэ тиийдэ, аан дойдутуттан арахта. Арай биирдэ өйдүү биэрэн көрдөҕүнэ, Халлаан тоҥус киһи аллаах туут хайыһарын баһын курдук өрө ханарыйан таҕыста, аллараа дойдуга тойон киһи чоҥкулааҕын уҥуоҕа чуолкалаах баччыр оҕо барымтата эккээйилээх соххор туруйа кыыл куолайын үүтүн курдук суккуллуор аартык таҥнары суккуллан түһэн бара турда. Орто дойдунан тойон киһи аҕа туруору уоруу дьуолкалаах хотун дьахтар аҕа хоҥу сууҕойгуолаах эмэн эмээххин хаҕа элти уоруо эккээйилээх аҕыс арсыын туоралаах арҕаан айан суола тус арҕаа диэккиттэн тус хоту чыҥха илин ыккардынан айааран ааһан бара турда. Дьэ үөһэ диэки буоллаҕына алталаах атыыр һылгы таҥалайын кэрдииһин курдук алтан олугаарты халлаан диэки өрөн дабайан таххан бара турда. Дьэ былыр-былыргыттан бу Кэлбит барбыт сэттээх эҥкиллээх сиэллээх саламаны ыйаабыт дойдулар эбит. Суостуганнаах суолаартыгар харабылынан олорор үс дугуй суоһум бухатыырдар үөһээннэн кыптыы кынаттааҕы көтүтэн аһарбаттар эбит, алларааннан күүдээх кутуйаҕы бургутан аһарбаттар эбит, ортоннон киһи аймаҕы төрүт киллэрбэттэр эбит. Бу дьоннор атахтарын аннын диэки били уот кустук тойудаҕан кэлэн сүөдэс гына үһүттэ, барыс гына малыйда, удаҕана уох буолан хааларын кытары турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр өрөһүүрдэн батыгыратан тиийэн ханайа-ханайа хаһыытыы турда, үллэ-үллэ үөгүлүү турда. Уот кустуктай удаҕан ханна барды Кыллы аннын көттө дуо сирден темирде дуо оротоннон ожоюда до эккирэтиэхпин эти тардың суолы тоҥуо сурахтын суох буолуо диэтэ. Онуоха били үс дугуй суоһум бухатыырдар сырай-сырайдарын көрүстүлэр, буу гынан баран биир бэттэрэ тыллаах өстөөх буолла. Бу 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 хайы дойду күскэйбитин тухары күөл балыгы дыраҕыр сарыннык тар уһаты бөс көҕөр көҕүстэх бөлөнөх үөнү. Ааһан туттарбыт дьахтаргын биһигиттэн ирдэҥҥин элбэҕи этэҥҥин ирэни туруорарыҥ буоллу. Эйигин дьөссөбиги мантан анары өттүгэр анньанныан аһарыахпыт суоҕу. Үөһэ үҥэр таҥары ыйааҕын бытыныан тылгын ыйытын ханны бараргын истэн бараммыт сөбүлэтэхпитинэ ытыахпыт сөбүлэбэтэхпитинэ ытыахпыт суоҕа. Диэтэ. Онуоха турбутунан төрөөбүт доо бухатыыр суон иһиринэн тостурута барарга дылы гынна, халыҥ иһиринэн хайыта барарга дылы гынна, соноҕоһуттан сурбааччы сууллан түһэн кэллэ, атын кэннин диэки маска илдьэн баайан кэбистэ, бэйэтэ буоллаҕына болуоҥҥа туттар болдьохтоох батаһын таҥнары тайахтанна, һэттэ хаардаах тиһэҕэһэ кыыл курдук бадьаралыы үктэтэлээн тиийэн эрдэҕинэ, анараа дьоннор сэптэрин-сэбиргэллэрин сулбурута тардан ыллылар даҕаны, батас-батаска түһэр тыаһа бачырҕас үлүгэр буолла, үҥүү-үҥүүгэ түһэр тыаһа үлүскэн үлүгэр буолла. Сэп-сэбиргэл илииттэн арахсар кэмэ буолан барда, үһүөбүт диэннэр кинилэр хоппотулар, соҕотохпун диэн дуобу хатыыр хотторбото, модун моой мускуһуута, уоттаах илии оххуһуута, кыһыл сутурук кырбаһыыта буолла, ириэнэх буордарын иэччэх тэбэрдэригэр диэрин дьэрилээтилэр, тоҥ буордарын тобуктарыгар диэрин уоралаатылар, тэбэн кэбиспит уллуҥахтарын буору төбөлөрүн үрдүлэринэн үс үөр тураах көтөн эрэрин курдук өрөрүкүйэ турда. Кини дьоннор охсуспут омуннарыгар байқал уута малкылынна, буора уута мотуоктаата, өрүс уута өрө угуттаата, хара далай балыга хара тыаҕа ыһылынна, хара тыа булда, хара далай гуумсаахтаата, хахайдаах халлаан хаһыытаата, өксөкүлээх халлаан үөгүлээтэ, саххаан хатарыйда, туман дьайаан оргуйда, чой муус бытарыйда, тэҥкэ тиити төргүү мутугунан буордаах хаар түстэ, Сир дойду ыт баһын хаҕа муус толон түһэн кэбистэ, муус дьолуо тоҥот буолан хаалла. Дэ үндүө маҥан халлаан таас иһик курдук төбөтүнэн хайа уһуйан хаалла, биир чиэппэрэ өгдөс гынарга дылы гынна, бу иһиттэн үс маҕан көтөр кыыл кэлэннэр ыллыы туойа сылдьыбыттара саманнык этэ. Бухатырдар суостуганнык суолмана быллары турбутунан төрөбүт дуобукатыр оҕоккобут бу эги төрдүө буолаҥҥыт охсугиэнин улаханын охсуһан ылдьыркый улаханын. Эгэрдэр ол иһин үтүө тойоммут өрүөлэ көмүс бэргэлээх үүттээх тыс олобохтоох үрүҥ айыы тойон оҕонньор эгэни дьүллээтэ уларыйбат уураҕы уурда ол бытынан оролорото төгөрөк сылга диэри көрбүт хараххытын чыпчылыйбыт көллөбүт сүөххүтүн кымнаппадыгыны турбутунан тура тыс буоларга урды оҕолор диэн баран баран хааллылар. Бу баралларын кытары били үс дугуй суоһун бухатыырдар турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр аттыын бэйэлиин турбутунан тура таас буолан хааллылар. Бу маны көрөн баран атыыр һылгы чыычааҕа үөһээ дойдуга таххан Чыҥыс дьылҕаһы дьылҕа хаан тойоҥҥо дьэ түргэнтэн тиэтэллик бу турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыры харыһыйа өрүһүйэ тырт диэн тыллаах өстөөх буолан сүүс сүһүөҕэр сүгүрүйэ турдах буордаах уллуҥаҕар боҕуйа турда. Онуоха бу иһиттэн хаар курдук маҕан баттахтаах хатталаспыт хаһалаах оҕонньор киһи таххан кэлэн тиийэн тиийэн кэлэн суубу курдук диэн ырыалаах тойуктаах буолла. Сөргөстөх үрүҥ күнү кытары өйөнсөн үөскэбит үрүҥ күн бырааты көмүс күөҥү ойон орто дойдуга кирэҥҥин үс дугуйсуон бухатыры кыллыан үс муннугар бирди бирди ытыалы оттон дуобукатыр орто дойду төрдө буолан олор дуон диэбитин кэннэ күн тойон быраата көмүс күһүөгүн ойуун түргэнтэн тиэтэллик орто дойдуга киирэн бу дьоннору били үс дугуй суоһун бухатыыры халлаан үс муннугар манабылынан ылан атаартаан кэбистэ дуо бухатыыры буоллаҕына орто дойду төрдө буол диэн баран бу манна биһиги олорор сирбитигэр орто дойдуга олохтоон кэбиспитэ эбитэ үһү. Сайдам айар кыыдаана Хаалдьыгынан оонньуур хахай сиэр аттаах Хаан Дьаргыстай диэн Николай Москвитин олоҥхото. Былыргы кэм былдьаһыктаах былаҕайдаах этэ, ааспыт кэм айдааннаах араллааннаах этэ, эргэтээҕи кэм этиһиилээх иирээннээх илбистээх этэ, урукку кэм обуннаах-сотуллаах охсуһуулаах этэ, кыраманнаах бириэмэ кыыдааннаах кыырыктаах кыргыһыылаах этэ. Түллэр байҕал түгэхтээх, аллар муора алыннаах, дириҥ далай сиксиктээх, тоҕус саһаан тоҥ муус тулумнаах, аҕыс саһаан араҕас буор ардайдаах, сэттэ саһаан чэгиэн буор сиксиктээх, үс саһаан үрүт буор үрүттээх. Убаҕас уу олохтоох, тиит нуолур уһуктаах, күөх от кырыстаах, ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон тахсар ыйдаах орто бараан дойдуга оччотооҕу кэмҥэ үрдэр антах, өҕүрүйдэр бэттэх, уу күөгэй куттаах, ириҥэ мэйиилээх иэдьэгэй эттээх, ортотунан курданар, уһугунан дугунар, уу харахтаах, улаан ньуурдаах урааҥхай саха олорбута үһү. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, үөскээбит үтүө сирэ ханна этэй, төрөөбүт сирэ ханна буолуой диэтэххитинэ, Сибиэт тибэр диэн көстөр күөх халлаан анараат түгэр. Алта хос араҥас маҥан халлаан анараат түгэр, сэттэ хос сиэрэй маҥан халлаан нөҥүөттүгэр, добун маҥан халлаан уу дьулайыгар. Турар киһи күлүгэ тоҕус мэҥэһик буолан долгулдьуйан көстөр. Олорор киһи күлүгэ сэттэ мэҥэһик буолан дьэргэлдьийэн көстөр. Кылбалдьыгас кыһыл көмүс оттоох, күлүмүрдэс үрүҥ көмүс мастаах. Көрдөөх күөх халлаан көбүөтүгэр олохтоох. Үүт күөл үктэллээх, үрүҥ таас олбохтоох, тэгил таас тэллэхтээх, үс киис тириитэ таҥастаах, сатамматаҕы илиитинэн сомсообут иирээннээҕи тылыгар киллэрбит, туос араҥатын араҥалаабыт торҕо силиги сииктээбит үрүҥ айыы тойон биир күн туран саманнык диэн сөҥөдүйбүт. Орто дойдуга Урааҥхай саханы оҥорон түһэрэр күн күөрэйэн кэллэ. Халлаан тэргэн сырылаҕы суолу тобулуччу Төрбөннөх сырылаах Төртөрөм қара тоқтық Әрін колым аттық Эриллі бұрулла Сорок боллур уолум Дьэн око сарсыҥҥы күҥҥэ киһи оҥоһуллар. Улахан мунньаҕа буолара Кыллан үрдүгэр ханнык да айылары халларбакка хасты Хомуйталаам диэтэ. Онуоха этэн баран эҕириэх иннинэ көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ эриллэ-бурулла сорук боллур уол Эриэн кулун атыгар киҥкиниир киэҥ халлаан липпэтэ бототун ботолоото, одун халлаан мөҥүөнэ мөҥүөнэ ыҥыырын ыҥырдаата. Атын үрдүгэр хаһыыра түһээт хап гына олоро түстэ. Арҕаалыы соҕуруу айанната турда, атын туйаҕын тыаһа сэттэ күүрүүлээх этин курдук өрө ньиргийдэ. Ыастаах ох курдук ыстаннарда, соллоҥноох ох курдук сулбу ойутта. Ол айаннатан тэлэһийэ кырдьыбыт Үрүҥ Айыы Тойон быраата Дьэһэгэй Айыы Тойон таас уораҕайыгар кэтиллэ түстэ. Аулаһыттан, аулаһыттан сарсыҥҥы саһардаҥалаах саман маҥан күҥҥэ орто дойдуга Урааҥхай саха оҥоһулларын туһунан улахан мунньах буолар. Үүт күөлүктэллээх, үрүҥ таас олбохтоох, сырдык дьөлө сыдьайбыт, үрүҥ айы убайыҥ ыһыҥыттарар, барыаҥы, барыаҥы, аулаһыттан, аулаһыттан. Ол курдук айаннатан сэмэлэтэн халлаан үрдүгэр баар ханнык да айыылары хаалларбакка хастыы хамыйталыыр. Дьэ туран мунньах буолбутугар үрүҥ айыы туран субу курдук диэн этиилээх буолар. Бу көй боллук олбохтох күрө дьоҕул дойдулук күндүл чуоҕан уораҕайдаах Тэлэһийэ кырдьыбыт дьэһэгэй айыы оҕонньорго ытык сандарыма эмээхсиҥҥин Кыладьыгынан оонньуур хахай сиэр аттаах Күндүл маҥан күн атылыта мэҥнээх Бу кытырга моһуоннаах көстөххө көрүҥнээх Кын дьаргыстай диэн уол оҕо төрөөбүт этэ. Бу уолу устарга уаттаран удаҕаттарга алкыттаран ийэ кутун бөҕөргөтүөххэ аҕа кутун алкыттарыаххы оҕо кутун уйалан уаттарыахха салгын кутун саһыарыахха Инньэ дьиэтин кытта киҥкиниир киэҥ халлаан кэтэҕэр үөскээбит мэнэриктээх мэнэгэй халлаан кыыһа дуораан аарык удабаҕын обургу билэх ону сүүдүйэн ылан сүрдээх кутугар үс төгүл силлээтэ, үс төгүл үрдэ. Domine doma domine doma аппамоҥҥа үөрэммит уотна сиэбэт Аҕата буола сыйы темер сындаһынан эрийэтемер иҥэрдэн Үктүөтэрэ өҕүллүмэ, баттатара матайыма, уоттаах харахтаах утары көрбөтүн татара тыллык Табаняҥ сыйбатын абаһаймаҕын кыайар хотор киһи буол домине дом домине дом диэн улуу удаҕан алгыс алҕаатаҕа. Уол оҕону сытарын ахсаҕа сымара таас оҥордулар, кыыдааннаах кыһаҕа атыыр бугул саҕа бугулу кэстилэр, Көкөөнөй уус уола күүрэ аахса обургу үс түүннээх күн күөттээн күүгүнэттэ. Үс кытарах былыт үс Кытай бахсы уустара кытаҕаһынан ытаат ытыттаран кытаахтатан таһаардылар, үс кытарах былыт уутун үмүрү тардан ылан хатаран сырылаппыттара. Олорбут олорбутунан унта турбут турбутунан туймаарда. Дэриэспэ таас дэлбэрийдэ, хатан үлүгэрдэ хаһыытаан хабылыннарда. Төрт саһаан үрдүктээх тимир килиэкиһи төлөстанан таҕыста. Дьэ, били киһибит хайдах эбитий диэн бүдүүлээн көрөр эбит буоллахха, түнэттэн түүнүктээҕин, бөрөттөн бөртөлөөҕүн, киистэн киргиллээҕин таҥныбыт эбит. Өһүө өттүктэммит, баттах сарыннаммыт. Тоҥ тиити чууккалаабыт курдук уллуҥнаммыт, уолах тиити оломооттообут курдук сотоломмут. Чочу таас муруннаммыт, укулаат таас уостаммыт. Эр, эрэдэһиннээ үйүн тиэрбэһин курдук эриликкэй харахтаммыт. Киһиттэн кирис ордубут, саҕаттан саар ордубут. Сыыйыы тимир сындааһыннаммыт, эрийии тимир иҥиирдэммит. Хатан бии халтарыйар, сытыы кылаан сынтарыйар, бухатыыр киһи буойуна буолбут эбит. Дьэ, били киһибит Илин халлаан элэптиин батыйа биитин курдук эндэйэ сырдыыта, соҕуруу халлаан хотоохоон батыйа курдук кубарыйа сырдыыта, киҥкиниир киэҥ халлаан саабылаан батыйа курдук саһара сырдыыта, тэллэҕиттэн тэбиэһирдэ сыттыгыттан сытыырхайда, суорҕаныттан уордайда. Үөһэ тыынна, саамал кымыһынан күөмэйин оҥоһунна. Ойон турда, таһырдьа таҕыста, хаамыталыы сырытта. Эмискэ хантан да кэлбитэ биллибэккэ, халлаан алабаргый кыыла күһүгүрэччи дайбаан көтөн кэлэн, бастыҥ сэргэтигэр харалаабыт анньыы курдук хатана түстэ. Онуоха биһи киһибит хаан дьаргыстай, сүрэхтээх быара манан буолаарай диэн төлө тардан кэбиспитэ. Түллэр холорук курдук өрө куһууран, икки хос куйаҕын дьөлө көтөн, үһүс куйаҕыттан өрөктөйөн, хотугулуу муора улаҕатын диэки куугунуу турда. Кэлбит кыылбыт тоҥхолдьуйа-тоҥхолдьуйа сахалыы саҥара, киһилии кэпсии, уос-тиис хамната олордо. Кимтэн кииннээх, хантан ханнаах киһи кэлэҥҥин үс тылгын өһүлэ кэс тылгын кэпсиир диэтэргин Байылыатыал каһүйа күһүн умсары уурбут курдук Кыл былдьыгас, кыл көмүс ытарҕалаах күн сыралыыман диэн аҕалаах өс кистириитэ Үллүргэлээх, бэргэһэлээх, мөлбөрүн хотун ийэлээх. Кыл көмүс иннэлээх Солкунуоҕой саптах ситэн хотун үөскэбит силигилэн куо диэн балыстык Киэҥ сирдэри кэтэҕинэн киэптэн үөскээбит кэй туруу бухатыр буолабын. Көлө көстүбэт Көлөгэ көстүбэт уот кулгуйдан улугунун тынын күүс өттүнэн Сиринэн былдьаан барары күөнтэтэ көстүбэт биһиттэн көмүс кэрэйдиэн көрдөһөн эрэ биэн диэтэ. Кини кэнниттэн кэй туруу бухатыыр уонна эргиллэ дьардьамаан бухатыырдар Хаан Дьаргыстайтан көмө көрдөөн диэн кэлэн аастылар. Онуохаҕа Хаан Дьаргыстай сыһыыттан атын сылгылаан ылан, сэргэҕэ аҕалан баайан кэбистэ. Итиэннэ уот кулгуйдаанныын охсуһа киирдэ. Уот уот кулгуйдаан таһыгар тиийэн саманнык диэн саҥалаах буолла. Икки хотох инники кэскилин кэспитиҥ иннигэр ат гынан миннэҕим. Айы оҕолорун атаҕастаабыт аньыҥ иһин ат гынан миннэҕим уостугаҥҥын Тутуоҕум уодьугаҥҥын тардыаҕым. Онуоха анараа баҕайы аадас-уодас гынна, ырдьас-ардьас гынна, утарыта көрсөөт түһүспүтүнэн бардылар. Уу дьулайдарын устун охсуспутунан бардылар. Хаһыыра түһээт, хатыйсыбытынан бардылар, үгүрүөлэһэ түһээт, өттүктэспитинэн бардылар. Аан дайдыны атыйахтаах уу курдук аймаатылар, орто дойдуну тордуйалаах уу курдук тоҕута тэбистилэр. 90 хонук томтойо туолуута абааһы уолун 80 ааһар албаһа аччаата 90 куотар кубулҕата куччаата. Кэмниэ кэнэҕэс хаалдьыгынан оонньуур хахай сиэр аттаах хаан дьаргыстай астаҕын аайы айакалатта, тэптэҕин аайы тэмтэриттэ, аҕыста аттатта, тоҕуста туруйалатта. Туллубат сириттэн тутан, силлибэт сириттэн ылан, тэгил дойдунан тэлэкэччитэн, хол дойдунан холоруктатан, тиэрэ бараҕан түһэрдэ. Онуоха абааһы сыыһа харбатта, ааһан иһэн ый-хай ырыата иһиллэн ааста. Аанайбын, абабын, охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, орто дойду бөлөнөҕөр бэс Көйбүт урааҥхай сахаҕа уйадыйбыт уҥуохтаах сылбатыйбат сыралаах уол оҕо да төрүүр эбит. Аллараа дойду түгэҕэр антаратыы ууска үс төгүл быалыттаран, үс төгүл алкыттаран Күүс ылан күөн көрсүһүөҕүм, бултарыйбат быдан бырастыыкай буоллун диэтэ. Итиэннэ ханна да кэлбитэ барбыта биллибэккэ хаалла. Айыы киһитэ атын үрдүгэр түһэн араат байҕалга айыытын харатын сайҕанна, кирин-хоҕун кирбиннэ, суунан оҥостон баран байылыа тыал көһүйэ күөһүн умсар уурбут курдук кылбалдьыгас кыһыл көмүс ытарҕалаах күн сыралыман тойон тэлгэһэтигэр тиийэн кэллэ. Аан астылар, дьиэл тэлэйдилэр, тыбый маҥан сылгы тириитин олбох кэбистилэр, айах туттулар. Онуоха хаан дьаргыстай сол көмүс күөгэй иннэлээх солкунуоҕай саптаах силигилээн куону ойох көрдүүр. Онуоха күн сыралыман тойон халтаһатын атыттаран көрөн баран күөмэйэ көбүөхтээн ыллыыр субу курдук диэн. Буам хадьарай аймаҕыттан арарабыт айыбыт оҕото окко түспүт оҥоһугут сиргэ түспүт сэрибиэйгит сүрэххит сөбүлүүрэ биллин диир. Онуоха 60 арыалдьыттанан 70 дьэһиэлдьиттэнэн киирэр күнүм килбиэнин курдук килбиэннээх иэдэстээх, тахсар күнүм сардаҥатын курдук сырдык сыдьаай чабырҕайдаах, уон тыһы кырынааһым сорутуппут курдук нарын тарбахтардаах, умньаан оҥорбут курдук обуйукаан уостаах, хара хоруону хайа туппут курдук хамсыыр тырым хаастаах, ситэн-хотон төрүөбүт силигилээн куобарахсан тахсан кэлэн үөлээннээҕин иннигэр үс төгүл сиргэ тиийэ сүгүрүс гыннаҕа. Харахтара хайҕаста, сүрэхтэрэ сөбүлэстэ, санаалара таптаста. Дээрэдэпсэ уурулунна, алтан сэтир анньылынна, кэтит түһүлгэ кэккэлээтэ. Үөрүү-көтүү үксээтэ, ырыа-тойук ыраатта, уруй-айхал улаатта. Нам улууһуттан Яна Нюргусова, Андрей Гаврильевич Местников Бардам Баабый олоҥхотуттан быһа тардан. Былырыыгы дьылы быһылааннаах быдан мындаатыгар эргэтээҕи бириэмэ илбистээх иирээннээх эркинигэр ааспыт үйэлэр араллааннаах алдьархайдаах охсуһуулаах одурууннаах уорҕаларыгар Сэттэбиттэхтээх дьэҥкэрэ байҕал систээх, аҕыс иилээх саҕалаах, араат байҕал алыҥнаах, тоҕус кулукулаах, улуу муора олохтоох, чачыгырас таастаах, суорба хайа баҕаналаах, умуллубат уот дьүкээбил ортолоох, иҥэҥ тоҥон киэр-киир туой буор кырыстаах, үгүс сулус үүрбэлээх, тэргэн сулус сирдьиттээх, күөх унаар халлаан хаттыктаах, аламай күн аргыстаах, Охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, отохтон кэлэр сүүһүлээх, ороһулаан үөскүүр киһилээх, ортоку туой буор ийэ дойду диэн туругуран тупсан турбута үһү доҕоттоор. Бу охтор мастаах, уолар уулаах орто дойду туналыйар туоһахтатыгар килэрийэр киинигэр дьогдьойор саалыгар Туруйа кыыл турулуу-турулуу көтөн муҥурун булбатах туна маҥан хочолоох, кыталык кыыл кыҥкыныы көтөн кытыытын кыайан эргийбэтэх кыаҕа суох кытыылаах, куба кыыл куҥкунуу көтөн улаҕатын булбатах туустаах тумара маҥан байҕаллаах, үрэх үтүөтэ алаас баһа буолбут киэҥ далларытта эбэ хотун диэн эбит оҕолоор. Бу охтор мастаах уолар уулаах орто дойду кыдайык хадайыгар алтан ньээкэтигэр олорбуттара эбитэ үһү. Саха төрүдэ Сабыйа баай хотун, киһи төрүдэ Сигиди баай тойон диэн оҕонньордоох эмээхсин. Дьэ маннык ытык кырдьаҕастары кэргэн билэлэрэ хайдаҕый диэн өйдөөн-дьүүллээн бүдүүлээн көрдөххө буоллаҕына, бары харатыыны баһынан көстөр ахсым дьаҕылаттаах баай ыал маанылаах бастыҥ оҕото бардам баабый диэн бу охтор мастаах уолар уулаах орто дойду үҥэр муоһун тугула тэбэр туйаҕын кылаана суруктаах таллан таас остуолба бухатыыра буоллун диэн Одун хаан оҥоруутунан Чыҥыс хаан ыйааҕынан төлкөлөнөн төрүөбүт киһи эбит. Үс былас үрдүк өттүктээх, биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былас дырайар сарыннаах, хастаабыт тиит курдук харыллаах, суллаабыт тиит курдук сотолоох, бысталаабыт тиит курдук быччыҥнаах, быһый быһыылаах бөҕө мөссүөннээх, тыйыс ыйыллаҕас хааннаах, ыар дьиппиэн дьүһүннээх киһи эбит. Түнэ киэнэ түүнүктээҕин үлбүммүт, сарыы киэнэ тыйыһын тардыммыт, алталаах саастаах атыыр чубука муостаах баттаҕа кураахтаах, үүс киис тириитэ бэргэһэтин сэгэччи уурунан, уолан киһи уостаах тииһэ ордьолуйан көстөр, кыыс дьахтара хаастаах хараҕа тэрбэлиэн көстөр, угун устун оһуордаах уһун дугуй батыйатын сиһин туора тардынан, төттөрү-таары хааман дьиэрбэлиэ сылдьар киһи эбит. Биир бириэмэҕэ тэргэн ый саҥатыгар тэбиэн күнүүнүүтүгэр сигиди тойон оҕонньор күс быстыҥа үллэҥнээн, чаанньык быстыҥа баллаҥнаан баран эмээхсинигэр саҥалаах буола олорбута. Күөл бу Көр бу Өмөхсүнүм борохсун Олом күнүм торҕото буолбут Олоҕор кун хороххунан көрөн бөдөлөн Төрөгөн ойон кологото буолбут Көкө чуор кулгаххынан истэн дьарыгылан олоруй. Бу күһүйэн турбут көрдьүк курдук күдөннөх дьулбут көрөммөтүн үөрүтүгэр кыһойон турбут Кыстыкордокудонно дьулбут кыйдаммытын соргутугар торгоммутун торолутарго өрөҥ тонохуохто төрөйөргө төһөлө хоччолох буолуой. Диэтэҕэ. Итини истэн сабыйа баай хотун «Нахаала, хатыйдар, бары кэлин манна мустун» диэтэҕэ. Онуоха тоҕус уонча субан туруйу курдук доҕуһуодьут уолаттар аҕыс уонча сыдьаан маҥан кыталык курдук арыалдьык кыргыттар тиҥилэхтэрин тыаһа тиһэх этиҥ эппитин курдук тилигирии түстэ даҕаны кэлэн кэккэлэһэн кэбистилэр. Онуоха сабыйа баай хотун субу курдук диэн саҥалаах буола тоһуйда. Дьэ Нахалари хатуйдыр хитихаре тойон хаҕаҕыт эппитин курдук үрүҥ тунах ыһыахты тэрийиҥ уоһан ханок таларут буолута ыһыах бэлэмин бүтэһэриҥ диэтэҕэ. Онуоха доҕуһуодьут уолаттар, арыалдьы кыргыттар үүрүү бөҕө үүрүүттэн отто, көтүү бөҕө көтүүттэн отто, сотолоох хараларынан догдороҥноһуу, эмиийдээх түөстэринэн эйэҥэлэһии бөҕө буоллулар. 10 хонук толору туолуута ыһыах бэлэмэ бүттэ. Дьэ онуоха омук үтүөлэрэ айхал бастаахтара алаас уһуктарыттан, үрэх бастарыттан, аттаах хантарытан, оҕустаах охчоруйан, сатыы таҥхалыйан, тайахтаах таҥхалыйан, үрүҥ сүүрүк үллүбүтүн курдук үгүс элбэх үрүҥ норуот үмүөрүһэн түмүлүннэ, хара сүүрүк халҕаһатын курдук халыҥ хара саха ханыылаһан хамылынна. Омоллоон олоҕо дьэргэстэй ыһыаҕа саха малааһына нуучча сыбаайбата тоҥус сөгөлөөнө татаар сандамата буолан барда. Сул бөҕөлөрү туһуннулар, балтас бөҕөлөрү мас тардыстылар, хатылла бөҕөлөр хары былдьастылар, дьаллас баатырдар харта уобустулар, ырытаҕа сыстаҥаһыттар ыстаҥалаатылар, кыҥыйда кылыыһыттар кылыйдылар, чөкөм куобахчыттар куобахтаатылар, Дороҕоон олоҥхоһуттар олоҥхолоотулар, дьаралытта ырыаһыттар ыллаатылар, чаабый чабырҕахсыттар чабырҕахтаатылар, лабыҥха таабырынньыттар таабырыннаатылар. Уутатан кэлэ-кэлэ уулаатылар, харгыйан кэлэ-кэлэ аһаатылар, алдьатан көрө-көрө таҥаннылар, утуйан тура-тура оонньоотулар. 10 хонуктан 6 хонугун бараан бүтэрдилэр. Дьонуоха кэмнээх күн киэрэ барыытын бадаҕынан араҕааҥҥылара хотоҥҥо, үтүөлэрэ үгэххэ, босхоҥноро орон анныгар мөкүлэрэ бөххө көмүлүннүлэр. Бу хахаат бу хаат ортотугар баайыл маанылаах бастыҥ ото бардам баабый соҕотоҕун Дьулусханнаах суохаан тусаһатыгар тахсан уһун дугуй батыйатын таҥнара тайахтанан төттөрү-таары хааман дьаарбайа сырытта. Хайа ааһар былыт албаһа кэлэн алдьархайы таһаараарай диэн кэтэстэ. Ол икки ардыгар уу харахтаах уллуҥах сири утары көрбөт иис тумара хараҥата буолла. Ол икки ордугар үс хос үгэлээх бичиктээх үгэх үрдүгэр үс түөрт мас үрэллэ түстэ да, үс үрэх үтүүтүн үмүрү тардан үөскээбит үүкэйдээн куо саҥата хабдьы саҥатын курдук бабыгырыы хаалла. Онуоха ону өрүһүйэ биэрэн көрбүтэ, хандалы тыыны таҥнары туппут курдук арсан дуолай обургу үүкэйдээн куо өрүүлээх аһыттан умсара харбаан, араллааннаах арҕаа халлаан диэки көтөн күһүгүрүү турда. Онуоха бардам баабый өксүкүлүү, үүгүлүү, хахайдыы, хаһыытыы түстэ даҕаны, арсан дуолай уолун диэки үс өргөстөөҕүнэн өтөрү-батары көрөн туран күргүйдүү көбүөттүү турбута үһү. Бу көр бу қойон. Хоннугуттан хомсобут, Хоҥуттан хоргуйбут, Оло көтөр догойдонно. Диэтэ даҕаны Күндэлэс маҥан күүлэтин иннигэр аҕыс салаалаах сатанах маска ыйанан турбут кимээн-имээн дойду киилэ-кииллээх, томоон-имээн дойду туоһа туостаах, хамаан-имээн дойду хатыҥа хатыҥнаах, өлүү дьирибинэй балыгын сиһин үөһэ иҥэлчэлээх улуу үрэх тоҕойдуу уста сытарын курдук ох саатын сулбу тардан ылан барбыты баһар, куоппуту ситэрэ хотой кыыл хотоҕойо түүлээх уос Таах уот чупчурҕан оҕун аҥаабыллаан кэбистэ. Арсан Дуолай уолун нохтолоох тойон сүрэҕэ хайҕахтаах хара быара саманан буолуо диэн ыһыктан кэбистэҕэ. Онуоха буоллаҕына Арсан Дуолай уола соҕотох да буоллар хараҕа кыраҕы, ох курулаан иһэрин көрөн иттэннэри түһэн аһаран биэртин. Очуос ойдубутун курдук хоҥсордоох муннун хайа тэбэн, сылларыттыбыт сыҥааҕын чаачаҥа гына хайа тэлэн, 12 сиринэн тимир силиэди тимэҕин нэлэккэй оҥорон, балтаһа тимир баантатын хайа тэбэн, баай ыал соҕоҕун курдук тойон сэбин логлу сотон, көрбө ыал күөһүн курдук икки сымара хара таһаҕын хайа көтөн ох курулуу турда. Онуоха Арсан Дуолай уола баһа атах, атаҕа бас буолан сиргэ тиийэрэ биэс бэчээтинэй сир хаалтын кэннэ өрүһүнэ биэрэн ыһыытыы-хаһыытыы ыллыы туойа сылдьыбыта. Дьахтарым хапчахайын хайа тэбэн тахсыбыт дьабын уолай, охторун сүлүнэн эрбэҕин эрчимин көрөҕүн көрбөккүн. Хайа аҕам билигин ньигин сирдирбэр айым сайым ахсардырбар туттуохтаах тойон сэппин тура сотто буолбатым. Төрөтөр төлкөлөр төрүссэппин туранна сотто буолбатым. Бытайбын, алжархайбын, аралламмын. Дии-дии араллааннаах хараҕа халлаан диэки көтөн күһүгүрүү турда. Онуоха Арсан Дуолай ээ, онуоха Бардам Баабый аал уотугар киирэн ааспат аһын аһаата, утаппат утаҕын уулаата, бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын толору иилиннэ даҕаны, Арсан Дуолай уолун барбыт суола саманан диэн, кэтит олугу олуктаан киэҥ чүөмчүнү чүөмчүлээн түргэн түһүүнү түһэн барда. Арай ол иһэн көрө түстэҕинэ, хара тэмэлгэн ат сылгыны миинэн кэбиспит, кыыс оҕо кылаан бэрдэ ымдаан эркин ыллаамахтаан, одун дьайаан туойбахтаан, үрүҥ сүүрүгүн үмүрүтэ, хара сүүрүгүн халбарыта хамсаммахтаан иһэр эбит. Онуоха бардам баабый бу уот кыскыйдаан кыыс истэҕэ диэн, атыттан ойон түһэн кыыһы тимир эрбэҕэр баттаҕыттан умсара харбаан ылан, үс салаалаах куо дьэллик кымньыынан таһыйан кыскырытан барда. Онуоха уот кыскыйдаан кыыс ытыы-соҥуу ыһыытыы-хаһыытыы сылдьыбыта үһү. Иликпине таалыкпыне иэдэникпине куаданыкпыне эчекие эчекие амыгым хитете айхалым бастаға буалақтан бараңын таптыстағын абытайын уратағын аманын истер тылларыбын балағайын истәқте таян ақан хыбайым таян сәбин алладан исағы судағаттарыға атаулада барбыда тағысқанын келек болда ағысағын қанақтада қатыһыңнере саңаспын икейден куан эмерек хиретта делибиha тигекта муссарын балаңа хайталан барбыта улахан урун бастеңнер малахыны тэрияхпит диэбэтэ дии-дии ыһыытыы-хаһытыы сырыттаҕа. Онуоха бардам баабый оонньоһор таптаһар бу баар диэтэ даҕаны уот кыскыйдааны төбөтүн оройунан быһа тардан ыһан кэбистэ. Ол кэннэ бу үрдэ үмүрүк аннан элбиһэх муус суорун ордуу үрдүнэн чичип-чаап көппөтөх аннынан сур күүдээх сургуйбатах ханан да хайаҕаһа суох уорук буолла. Ону саатар хабдьы батар хайаҕастаах буолаарай диэн үөһэ тахсан иһиллээн сыппыта, балтын саҥата тот кумаар саҥатын курдук ытыы-соҥуу кэмиринэ-кэмсинэ сытар эбит. Бардам бабый убайым Ахсым дьаҕылы атын самытыгар олорсон Аан дойдум диэки айаннаан иһэбин диэн түүл түһэн түҥнэстэн уһугуннум. Иван. Айбын диэтэҕэ. Ити кэнниттэн эргитэ баттаан көрдөххө, бардам баабый обургу Арсан Дуолай уолун үрдүн үгүс гына үрэйэн, ханнын аҕыс гына арааран, күн кыдана күнэ көтүтэн, ый ыһыаҕа гына ыһан кэбистэ даҕаны, ахсым дьаҕал атын миинэн куобалтын самыытыгар олордон, аан дойдутун бар дьонун диэки кэтит олугу олуктаан, киэн чүөмчүнү чүөмчүлээн, түргэн түһүүнү түһэн кэлэн көрбүтэ, тологурдаах да торбос туораабатах, тааҕылаах да убаһа тахсыбатах, ийэлээх аҕата өлбөтөх эбит. Макарова Изабелла Ивановна Толоон туораҕа Таас Буурай бухатыыр олоҥхо авторскай. Былыргы дьыл быдан мындаатыгар баһыллан тахсар бырыы бадарааннаах быыһыгар ньамахтаах бата соттоох күөлгэ быллара поллоро былыыгын ытыйан баһа саллайбыт балык үөн даҕаны быыстала уоҕустан будултуон иннинэ урукку дьыл уҥуоргу улаҕатыгар уоҕуран үүммүт унаар күөх оттоох устата биллибэт уһун торҕо хонууга үмүөрүһэн тахсыбыт үчүгэйкээн сибэккилэр үнүгэстэрин устун үөтэлээҕи барбат үрүҥ хара үөн үнүөхтүөн иннинэ Ааспыт үйэн араат түгэр аар тайҕа үрэҕин айаанын айаҕар аарыма лөкөйө тара сэлииннэн ахсымнык айаннаан аалыҥныан иннинэ хараҥа тыа үөһүгэр хара сыыр хааһыгар хагдаҥ эһэ кыстаан халыҥ хаараныттан хаппахтаах арҕахтан хабырыныан иннинэ аҕыс иилээх саҕалаах айгырастаах иликтээх аан ийэ дойду маҥардастыы иһилигилээн айыллыбытынан астынан аатыран турар кэмэ соҕотоҕун сураҕыран суомаһыран турар кэмэ эбит. Дьэ бу кэнниттэн Суомаһыран турар кэм эбит. Үөһэ хантайан үөрэ көрдөхө күнүс күндээрэр күндэлэс күннээх, киэһэ хараҥаҕа кылатан ыллахха ыраахтан сырдатар ыҥырар ыйдаах, үөһэттэн өҥөр үргэн сулустаах чаҕылыйа чыпчыҥныыр чолбон дьуолкалаах, күһүн сайыны үргүтэр, кыһыны саас атаарар, күнүһүтүүн холбуйара кэрэхсэллээх сир эбит. Сыылла да сылдьан һыныйан көрдөххө үөн-көйүүр үөскүү илик, баҕа чоху бастана илик, көтөр кынаттаах көтөҕүллэ илик, сүүрэр атахтаах ситэн төрүү илик эбит. Дьэ, бу курдук дьикти дэлэй, дьэрэкээн өҥнөөх, дьэдьэн отон астаах, ириэдийэ үүммүт сиэдэрэй сибэккилээх, кытаран көстөр кырылас кумахтаах, тайаан тарҕаммыт таас чохтоох, тойуллан ыллыах таас туус хайалаах, өстүөкүлэ тааһын курдук үлтүрүйэр сүлүүдэлээх, хойуутук сөҥмүт хостонуох көмүстээх, ыһылла сытар ыраас алмаастаах, ыраахтан угуйар ырай олоҕо дойдуга биир даҕаны тыҥата көппөҥнүүр тыынар тыыннаах толугуруу мөхсөр тэбэр сүрэхтээх иҥнибэккэ сүүрдэр итии хааннаах тирэнэн хаамар түөт түөрэ матахтаах кыптыйдыы туттубут кыйа көтөр кынаттаах эриллэҥнээн устар этэҕэ үөн да саҕа этэҕэ үөн да суоҕа эбит. Маннык бэйлэ мааны дойду муҥура тэстиэх муҥутаан турдаҕына, халлааҥҥа таласпыт хайыттаас хайа хаҥас баһына хапчаанын анныгар хас эмэ үйэҕэ харалла сыппыт халыан тыалтан хараара быыллыйбыт. Хотой кыылымһаҕа хара буурайтаас сытан эрэ сыҕарыҥнаан ылла, сыыһа көрдүм дуу, сымыйаннан эттим дуу, сүүрэкэлээн төкүнүйэн, үҥкүрүйэн күөлэһийэн сымара таастан сыыр хааһыгар сүр түргэнник сурулаан түстэ. Көҕүөр көбүөр күөххэ тиийэ көтөҕүллэрдээтэ көппөҥнөөн барда, кыл түгэнэ кылдьыытынан эргийэ кылыйбахтыыр курдук күөлэһийэн ылаат, курпалыыһыллан кырамталынан хаалла. Кыҥастаһа түһэн кылатан турдаха күүрэн күүһүргээн көҥүтэ тэбиэлээн күүскэ мөхсүбүт көлөһүн аллыбыт, киэбэ тиийбэккэ киэлтэ баппакка көҕөрө сыһан көбүөхтүү тыыммыт, кырса кыылымһаҕа кыракый муҥнаах, көй салгыҥҥа тахсан көҥүллүк тыынаат, куолайын муҥунан куолаһын сонотон көҥү баран ытаата. Өйдөөн дьүүллээн өҥөлдьүйэн истэххэ өҥүргэһинэн көрбүт өһүөннээх харахтаах, өрө тура сылдьар өргөстөөх баттахтаах өрүллүбүт, өҕүллүбүт муруннаах өркөн өйдөөх өлбөт түһүстээх өнөр оҕо түспүт эбит. Бу быыкайкаан баччар оҕо орулаата да олорон көрдө, үөгүлээтэ даҕаны үнэн истэ, харылаатаҕына аайы сыылбытынан барда, хаһыырдаҕын ахсын хаама турда. Хаама турда. Иһийэн турбут ийэ айылҕа итилүгэрдээх хаһыыны илбистээх кыланыыны истээт даҕаны, иҥнэҥнээн ылла иэйиитэ тилиннэ, ис-иһиттэн сырдаата, ийэлии сэргэхсийдэ. Арҕаһыттан тэһииннээх атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдум айхаллаах күнүстэн күнүттэн астына долгуйан, аймах дьону ууһатан аҕа буолбут дьолун амсайбыт киһи курдук аҥаарыйа дьоллонно. Уун урал чуумпуга уһунууларыгар туйаһыппыт кыыл-сүөл уйуһуйан-соһуйан уйулҕалара хамсаан улаханныын-кыралыын уһукта биэрдилэр. Эмискэ биирдэ эргэнэ харатыай мэҥнэс кыылынан туолла эриллэҥнэс үөннэнэ түстэ. Оҕотохто соһуччу суор тураах саҥарда, кэрии тыаҕа кэҕэ кыылбыт чоргуйда, күөрэгэйбит көрүлээтэ, кыталыкпыт кыҥкынаата. Кистии хаба киһибитигэр эргиллэн кэтик кээлтин киппэ таһаатын кыҥастаһа түһэ кэпсиир буоллахха, Көһөҥө таастары кэккэлитэ туппут курдук быста-быста халҕанар быыппастыас быччыҥнаах, баппаҕай аһанатар баҕыыр курдук ытыстаах, бобо тутан кэбистэҕинэ болгуо улахан сутуруктаах, будьуруйбут баттахтаах, бугул хаҕабастаах, далаһа мас уһуна дараҕар сарыннаах, 9 саастаах кур оҕуһу туруору туппут курдук, буулаҕа көрүҥнээх, бухатыырдыы моһуоннаах баатыр киһи багдаллан олорор эбит. Суохаан эр бэрдэ суодаллан тура биэрээт, соруммут быһыынан төлө биэрэн ыллаата. Айын чочуйбут артайга миччите андал бар хотунум оҕо бэйэбин оҥорон ситэрэн толору куҥнатын тилэри киэптэтиҥ бутум этэ буста колум этэ қойун көрдөр тылбын күмчүлэбэккэ иһит аттар саҥабын атаҕастабакка ылын тоҥ биэстерин уоттан сурах хоту сөбүлэн сүрэхпинэн тардыһан холум тана сылаас хойго сытараналлах холоннох доҕору хотун дьахтары көрөн аҕалар. Бар минер миңе оңостор бор тардыһар таяк кынар бар аналлык аттаным эте сыга сырыргабыт ыспай силлэхиттен мин диэтэхки мэлдьэҕэ суоккуҥ салбын ыарырҕаппакка ыраах чугастаах дьөгөйүҥ оҕотун дьөлөйөн кулу диэбит. Иннэ диэтин кытары истэн иҥэрэн турбут ийаар макатын илин өттүттэн иэччэхтээх аанаһылынна, харааччы көрбө харахтаах, халадаай ырбаахылаах, намчы хатыҥ лабаатын нарын диитиэт туппут намыын иэчэхтэр дамлыйа хааман тахсан, нуоҕалдьыйан усхайа наҕылыччы ыллаан барда. Оҕобутун сэгэрбитин алгыстылбынан алган амалыя туойан атарар күнүм буолла. Очурлаба охсубатын тыл колору коппотун охтохтон охтума салахтан самныма мантан үстүнэ күн масты хаман бардакына аттаах өрүс баһын арга өттүгэр аллук масанныгар эстибет сындаһынна элейбет тастуяктак эйэхэ анаммыт элеме саттурар уотсадагатыннах уот будулган сүрүктиэн умса коруйбататтах туара карахтаах иннигэр тобуктан токуйбат тас бурай бухатыр диэн акын аттатагым арчылаан атардагым буоллунуа. Диэбит. Онуоха туран окко түспүт оҕо киһибит дуолан бухатыырбыт дараҕар саннынан силэйэн дьороҕор хототунан солоон ыйбыттарын хоту тыллыбыт охтуу оллур-боллур суоллаах ойарыы тыаларын таарылла илик тайҕаларын уҥуордаан ийэ сирин иҥнэри үктээн орто дойдутун ортотунан оймоон киирэн түһэ турда. Дьэ, ити кэнниттэн аллараа дойду халыыр таас хаппаҕын халбарыччы анньан таас буорай бухатыыр аллаах атыныын анаммыт доҕорунуун арбаҕастаах төҥөйбөт алдьархайдаах сиригэр биирдэ баар буоллулар. Барыс гыналла баранар балаҕаннаах, үөдэс гына көстөөт, сүтэн хаалар сүөһүлээх, куура хаппыт мас туомнаах, курум курдук тыалаах, барбатах балык миинин курдук бадыа бүтүө халлааннаах, аньыылаах арайанныыр, сордоох эрэ түһэр, кырачалаах санаммат, куттас муҥнаах чугаһаабат, дьаардаах сытынан аҥылыйбыт дьулаан дойдубут. Ону ол диэбэккэ, ахсыма сэлиитинэн атаралтан истэҕинэ хантан да кэлбиттэр хараҕар көстүбэккэ үс абааһа дьахталлара үрдүгэр сүгүллэ түспүттэр. Сүүс Баҕа тириититтэн сүптүр сыттаах хонноохтор, быта үөнэ кыймаҥнас былаат туомнаахтар, дьээлтэччи көрбүт дьээс курдук харахтаахтар, бииллэртэн саҕаланар биирдии атахтаахтар эбит. Дьэ бу баҕайылары барыларын кытта тиниктээх тэбиэлэһии, кылыстаах кыргыһыы, омуннаах охсуһуу оргуйан олордо, ынчыктаһа-ытаһа ыйы быһа кырбаһаллар, хабырына хаһыытаһа хаста күн хадьыктаһаллар. Үс абааһа дьарайа үһүө буолан көмөлөөн үс ый устата үрүҥ айыы бухатыырын үрүк күүһүн өһүллүлэр, астаһан амньыратан алын тирэҕин айгыраттылар. Күүстээх киһибит күтүр бухатыырбыт күнэ харааран киэҥ көхсө кыараан киитэрэй киирдэ, өлөр кини түрээн өрүһүнэргэ сананна. Эрбии бадаар тиистээх эргэлээх харахтаах дьиидэрэ көрүҥнээх илиэһэй кыыһыгар Кыыһыгар ааттаһан көрдөһөн ойох гынан сүгүннэрэн оҕо уруу төрүтэн ыал буолуохпут диэн сымыйаннан ырбаҥнаан албыннаһа сытта. Абааһы кыыһа айыы оҕото албаһырарын билбэккэ, астынан манньыйан аҥалда бэргээн аҥайан тура түһээт, биир арсыын усталаах биилээх тумус үүннэрбит, ииппит төрөппүт ийэм истиҥ балтым диэбэккэ, иҥнэ бүргэс кэриэтэ тордуохтаах тумсунан тобултаһынньан дьөлүтэ тоҥсуйан, ийэлээх балтын өлөр көхсүлэрин өһөҕүн таһааран өлөртөөн кэбиспит. Ол кэннэ хороҥ соҕотох хаппар буутугар хабахтаах убаһы хостоон таһааран, эр гыныахтаах киһитигэр эрэҥкэдийэ илиэтээн бааһын үүтүн булан барытын сотто эмтээтэ илэ-ала көтөн иһигэр иһэртэ. Өлбөт мэҥэ уутунан үрүҥ тыын өллөйдөппүт айыы оҕото арылыччы көрдө, утуйан турбуттаар уоннан ордук тупсан туран кэллэ. Ортотунан кураҥнаах, ордубут эмтэрин хаба тардалынан хоонньугар уунна, ону көрөн сөҕөн сүөргүлээн хөрүөччү туттубут илиэһэй кыыһа куолаһын тупсаран кубулҕатара ыллаан куймаҥныы-куймаҥныы кутан симэн барда. Харадаҕаны буоллар, хаппара буппар уктуохпун, хаһайкытыгар төннөнүй, харайан илдьэ сылдьыаҕым, дьоллоох соргулаах дьон-мааны олохпутугар дьаһайары уурары дьахтар киһи буоларбынан мин тутары мордукту доҕоруом сэгэниэм диэн үчүгэмсийэ хатыы-хатыы имиллэҥнии турбут. Күүһэ күтэҕэ төннүбүт күн айыы киһитигэр күҥкүйбүт абааһы кыыһын кыһыылаах тылаһа тыла-өһө тириитин таһынан киирдэ тымтан тырыттан турда. Күрдаманы көр маҥайыллаҕы да диэбит. Дьэ, ити кэнниттэн Таас бурай бухатыыр таҥара табатын курдук тапталлааҕын илдьэ, төрөөбүт буоругар түөрэҕин олордоору тэнийэн ууһаан төлкөтүн түстээри көтөн күлүбүрэтэ турбут. Өстөөхтөрүн өһөрөн өлүү суолун бүөлээн өргөйдөөн үөрбүт, кыайбыт-хоппут киһи кылыһахтаах ырыата кыырай халлаантан көмүс ардах буолан күлүмүрдүү тохтубут, туойбут торҕоон тойуга торҕо солко курдук туртаҥныы устубута үһү. Слепцов Игнатий Васильевич Хайатыала, Уус Алдан улууһа. Слепцов Гавриил Иннокентьевич Хаһаах, күннүк усталаах, көс туоралаах, көй дьаҕыл аттаах олоҥхотуттан быһатарды. Кирээһэ биллибэт, килбээр маҥан халлаан кэтэх өттүттэн, арда биллибэт, араҕас маҥан халлаан алын өттүттэн, чэчитэ биллибэт дьэбэр маҥан халлаан сиксиктээх сиһиттэн, көхсө биллибэт күөх маҥан халлаан көхсүттэн күнэллиэс бухатыыр көстө түспүт. Бу кэлэн сирин дойдутун көрбүтэ, Маннааҕы нуучча баататын кэтэ-кэтэ, багдайа-багдайа хаһыытаан эрэрин курдук багдайа хара тыалаах эбит. Соҕуруу нуучча суубатын кэтэ-кэтэ, суксуйа-суксуйа ыһыытаан эрэрин курдук суорба хара тыалаах эбит. Тыы кырынаас, быһыта кылыччахтаан тахсыбытын курдук кыра баат бырабаат сыһыылардаах эбит. Аҕыстаах сылгы атаралаан тахсыбыт алаас хонулардаах эбит. Тоҕустаах сылгы толоруйан тахсыбыт толомон хонулардаах эбит. Бэрт тымныыга бэриммэт, мэтирики диэн мэхчиргэлээх эбит, хатан тымныыга эрмэ, хаҥырыкы диэн хабдьылаах эбит, суорба тымныыга эрмэт, суодарыкы диэн суордаах эбит, кыргыс тымныыга бэриммэт, кыбырыкы диэн кыра чычаахтаах эбит. Өрүү сылдьар өтөннөөх эбит, кыт сылдьар кыталыктаах эбит, тохтуу сылдьар туруйалаах эбит, кэрээбэт кэтэр кэҕэлээх, барбат бараахтаах дойду эбит. Үүллэ турар үүт байҕаллаах эбит, ааспыт аһыыр, торҕоото толоруйар, аар суолмас, алтан чыччы тоҕоһо буолан үүнэн тахсыбыт эбит. Адыылыы болҕойо түспүтэ, хатырга кыһыл көмүс харчы буолан ыһылла турбут, лабаххайа кыймыт арыы буолан ньалҕарыйа турбут. Үбэ суох үптэнэр, аһа суох астанар, иитимньи оҕо иитиллэн, аан дойду иччитэ буоллун диэн айыһыт хатын анаан түһэрбит үтүөм аһа эбит. Иэйэхсит хатын эргитэн түһэрбит үтүөм аһа эбит. Бу дойдута от толкуйдаан көһөртө ортор ураһата киирэр китиигэ суох эбит. Баай хара тыытыар мадаҕаччыйан тахсан баҕана аста, үөл хара тыытыар өндөчүйэн тахсан үс булас усталаах өһүө туруорунна. Үөһээ дойдуттан үлүгэр өлүү өлөрүө диэн үс хос үрүттээн кэбистэ, орто дойдуттан оһол өлүү охсуо диэн улугаан истэнилээн кэбистэ, аллараа дойдуттан адьар алдьатыа диэн аҕыс хос муосталаан кэбистэ. Хэттэ тирэхтээх эһэтириттэн тикпит курдук халҕан оҥостон кэбистэ. Кытайка диэн кыһычча суох үйэтэбит, бэйбириэччэ мэлигир үйэтэбит, хаарыс диэн ханна да суох үйэтэбит. Киис киргиллээҕин кэттэ, бөрө элэмтэлээҕин таҥынна, үүс үтүөтүн таҥынна. Ойон кэлэр остуолланна, сүүрэн кэлэр сүгэлэннэ, тэйэн кэлэр тэриэкэлэннэ, ыстанан кэлэр ыскааптанна, бичиктээ билириктэннэ, остуоруйалаах уҥа диэкилэннэ, хаҥырҕастаах хаҥас диэкилэннэ. Үөгүл-дьүөгүл эрдэҕинэ, үөҥэс буурдуу барда, эһэни этэрбэһин быатыгар баанна бууру муннуттан сиэттэ, тайаҕы таныытыттан сиэттэ. Хара саһыл хардыыланна, кыыл саһыл кымньыыланна, үөҥэс таба үктэллэннэ, күөх тиим көннөхтөннө. Бултаан-алтаан сиригэр дойдутугар төннөн кэлбитэ. Үллэ турар үүт байҕала үс арсын буола тоҥмут, аан дойдута аймаһыйбыт, улуу дойдута ойуһуйбут, киэҥ дойдута кэхтибит. Туох кэлээри гыннаҕай диэн хоту дойду хорҕолдьуннаах мындаатын көрдө, илин халлаан элкээрэр мындаатын көрдө, соҕуруу халлаан соһоллоох мындаатын көрдө, арҕаа халлаан анаарар мындаатын түһэ көөртө, кыһыл былыттар кыыһан хара былыттар хабырыттан тахсан кэлтэр. Мэҥийэр мэктуҥ яттаах далан өксүкү айаннаан иһэр эбит. Аллere дэйдини сэбэлидэн үөһэ халлааны биэкүтэн биэлэн кэллим аҕай бадаранир аҕаш күөлэтин анара өттүттэн аны туолайдахтан айаннаан кэллим умайа турар уот байҕал өллүҥэҕэр таҕыс сылга иитиллэн кэллим үөрэтиҥ үнүрүк салаҥ киимийэн ыйытар буоллаххына тимиллиптэринэн диэн быхатыр буолабын. Этэн бэрэн тэхтириэх икки ардыгар эппиэттэ, көрөн балан чыпчылыйыах икки аттыгар эппиэттэ. Соло сүүрэринээҕэр суоллук эппиэттэ, этиҥ чалыйарынааҕар эрчимнээхтик эппиэттэ. Күүгүн булкуйа көмөр күнэһэрэ кэллим. Тохтубатах хаагын тоҕо кэллим, хайдыбатах халыҥ тириигин хайыта кэллим. Ийэм эмээхсин тоҕус сылга босхо үөрүү буолтугар эн тыгалаах сүрэҕиҥ ол эрэ эмпүөлүө диэн ийэм эмээхсин ыытта. Бэлэр барбаттаргын этэ оҕус. Түүкүн аттаах тоҕуста сээрэн кэлэр сириттэн кэллим. Сүүрэр атахтаах сүүс сүүрбэтэ солбуллан кэлэр сириттэн кэллим диэтэҕэ. Айыы уола иннинэн сирэйдээҕи иэгэ эриккэ тахтааҕы этмэҥ тыллааҕы кытта этэн саҥастан көрбөтөх эбит. Сүүн хааны сүүрэлээтэ, муннун хааны бурулаата, таныытын хаанын таммалаата. Суос соҕотох үөскээбикки, соһумтах буолар дииллэр, соһуйа иһиттэ. Хара күлүн кытта ханыылаһа үөскээбикки, хабара иһиттэ. Дьэ, дьэ, сахалынан доробом ночалынан дырастой эбэннинэн окчаным абыл дьокко билик кең дойдум кенем оло дойдум оҕом дойдум атырым үҥсэр суут үҥэр таҥарым куолута куолулаахпын диэн кэпсээнэ тураҕын дуу. Үөдэн уолугар өлөр санаам суох, өрүгөстөн дьулайбаппын, үҥүүттэн куттаммаппын, табаҕай күүстээх талыытын кытта тайбаһыам, илии күүстээх эрбэҕин кытта иһиэм. Эн кырдык элэк гынар иитимньи оҕону кытта өлөр иһиэм дии санаабаппын. Төр харахтаах төттүгүн төннө тур! Иэҥҥин охсон баран төттүрү батан ыытыам. Абааһы уолан сүүрүн хааны сүүрэлээтэ, муннун хааны бурулаата, таныытын хаана таммалаата. Ай уолун куа түстэ. Ириэн сири иэччэхтэрин хараҕынан ибили тэбистилэр, тоҥ сири тобуктарын хараҕынан тоҕута тэбиннилэр. Үөл хара тыаттан үтээ маа хаалбаккына үктэтэминнэр, баай хара тыаттан харыс маа хаалбаккына хампы тэбиннилэр. Абаа уолун эргэ күрдьэх эпилиэтэ ибилиттэн барда, кур күрдьэх куортуга куорайданан барда, саҥа күрдьэх саабылата саарынна, бэрт тимир бэргэһэтэ мэлийдэ, бобуун тимир болтуота буруолаата, ыстаал тимир ыстаана ыһылынна. Айыы уола түҥнэри биэрэн абааһы уолун үрдүгэр олоро түстэ. Онуохаҕа маннык диэн ырылаах тойуктаах буолбута. Күүтэннэх кэрдэй ынырыктаах үөрэтилбин илин кэстилибин кэһиимэ ахсабат аттаһыбын этэбин ынырыгытар кэриэтэ анньан саҥаттым тиммин иллэме тиҥилэхпин хатарыма итиэт биир кэмньилэх итиэки биир сыллаах элэрим суоҕа диэн эппитиҥ Иэҥҥин охсон баран үтүөм диэбитиҥ андайдыбар аатар үлүдэйдибэр ыҕарыт диэтэҕэ. Бу да баҕайыны өлөрөн туугыныамый диэтэ айыы уола. Арҕаа халлаан дьайыгар мэҥиэрмэк тугуйатыгар кыйдаан ытта. Дьэ онуохаҕа абааһы уола баран иһэн маннык диэн ырылаах тойуктаах буолбут. Кыысыран тыллаах киһи буоламмын одуннум курдук бытардыга баппыта Мараскабын бабан тайдир ууска балталатан баран кэлиэм күөттэнэйдир ууска күөттэтэн аныгы кэлигэ мин атыырыам буоллаҕым диэтэ. Абааһы уолла былыт быһыгар киирэн иннигэр тойуктаах сүтэн хаалла, биһикибит абалана хаалла. Үс төгүрүк сыл охсуһан баран, төрөөбүт төрүт дойдутугар төннөн кэлбитэ. Үллэ турар үүт байҕала үс арсыын буола тоҥмут. Соҕуруу дойду диэки көрбүтэ, таҕыраах тыҥырахтаах маҥан кыыр тоҕото саҥа саҥара иҥэ-иҥэрэ иһэр эбит. Сахалынан доробо нуччалынан дырастый эбэнинэн укчаны күннү кусталах көй жагыл аттах күнэрилес бухатыр Бумантан отут бересте сиргем ылдьархай аҥната күн бүбэйдэн оҕонньор олорор тусаатыгар сүүс отут бухатыр охсуспутум тоҕус төгүрүк сылат уолум ан дойду атыра үҥсэр сот үҥэр тыҥара куолута куолулаах диэн халлаантан үрүҥ айы тойон орто дойду олоҕун тускуллурга анын эйигин үөһэ дойдуттан олох сота аҕалбыт барыр барбат буолларгын күн күн бүбэйдэн оҕонньор саамай кыракый кын ойох биэриэх буоллулар. Күн Элиэс бухатыыр онуохаҕа сорохтор өлөрө өһөрө кэлэллэр, сорохтор дьахтарынан сыҥалыы кэлэллэр. Кинилэртэн мин дьахтар көрдүү иликпин диэн баран мутук оноҕоһум ситигэс этэ, тиит оноҕоһум табыгас этэ диэн баран тыҥалаах сүрэҕин туһаайан баран ыппыта, этэрбэһин тилэҕин логлутан хаалла. Биһикибит былыт быһыгар киирэн мэлис буолан хаалла. Үс төгүрүк сыл кэрийэн баран олорор тусаатыгар аал луук маһыгар төннөн кэлбитэ. Иэримэ хотунтан ииппит сүөһүтэ барыта эргийэн кэлбит. Хаан дьарылыкка атыыра күн биэбэй кэбиэтэ айыы тулалыҥ сыанаҕа барыта баар буолбут. Дьэ, онтон эмискэ үс хоммутун кэнниттэн соҕуруу диэкиттэн тараах тыҥырахтаах маҥан кыырт оҕото киһи дуу, кыырт дуу диэбиттии айаннатан иһэр эбит. Күн Түнһэр илиэс бухатыр Сытабаттар даҕаны сарык тылгы кэллэҕим итэҕэстик дыһэттэрбэн илдьит тылгы кэллэҕим күн бүөбэйдэн оҕонньор улахан кыһа от күннэйдиир буолабын ийэлээх аҕам барар барбат буолларгын коччугуй балтыбын күн бүөбэйдэн оҕону ойоҕунан аһыллыр. 130 тиҥэһэ үөрүн, сылгы үөрүн 600 оҕустаах сыарҕалаах бурҕалдьылары барытын киһиэххэ наадыйаргар ахса кэминэ суох киһини хамначчыкка наадыйаргар кэмэ суох хамначчыты аныыбыт дииллэр. Дьэ итини истэн баран биһигибит маннык диэн хардарда. Дьэ бу дьэ бу өлбөтөххө сүппөтөххө үс төгүрүк сылынан эһиэхэҕэм эргиллиэм. Дьэ ити кэнниттэн сытыйыа суоҕа диэн сыаны илдьэргэ ананна, аһыйыа суоҕа диэн арыыны илдьэргэ анаата, илдьирийиэ суоҕа диэн иэдьэгэйи илдьэргэ сананна. Дьэ бу курдук хомунан аал уотун иннигэр сөһүргэстээн олорон маннык диэн алгыс тылын эппит эбит үһү. Аал уотун иччитэ хатан тэмиэрийэ бырдьабытык кыырык төбө түүччэ кыламаан күл тэллэх көмөр суорҕаһын бэттээх бэттэх көр күлүм аллай үөр көт мичик аллай аналлаах күммүт үүнэн кэллэ бу мантан 30 биэрэстэ сиргэ 130 бухатыыр охсуспута 9 төгүрүк сыла туолбут онон үрүҥ айыы толон тойон сорудаҕын толорорго аналлаах киһи быытынан барарга сананным ииппит иэйэхси хотунум ииппит сүөһүлэрбин барытын үчүгэйдик көрө истэ сылдьаргар көрдөһөбүн диэн баран баҕалыы бахсыйар бастыҥ сэргэбэр оҕолуу чоргуйар ортоку сэргэбэр кэҕэлии кэпсэтэр кэнники сэргэбэр бастыҥ охпун ытан барыаҕым куһаҕаннык сырыттарбын хаанынан ытыы туруоҕа үчүгэйдик сырыттарбын үрүмэччи буолан көтө дайа сылдьыаҕа диэтэҕэ дьэ инник диэн баран күннүк усталаах көс туоралаах көй дьаҕалатым ханнаҕын диэтэ иһиттим истибэтим диэбиттии хантан да кэлбитэ биллибэт күннүк усталаах көс туоралаах көй дьаҕалата хэттэ аат холбоһуктаах бу баар буола түспүтэ дьэ ол кэнниттэн биһиги киһибит маннык диэн ырыалаах тойуктаах айанната турбута сиэридир аппын сиэтэммин сиэллэрин айанным хары аппын. Хамнатын Хара бар Тахсыгым Күрең Аппын Күрәтен Күн улуһун Көмүскөм Сарыл Аппын Салайын Саха дьонун Айқаллым Арағыз Аппын Аяһын Айы дьонун Арчылым Чуоҕур Аппын Чуаранын Чуордук Ыллын Дьэрэтим Мағын Аппын Манылын Мағана бар Байығым Кәрі Аппын Кәритен Кәриті бар Тақсығым Сорудур Аппын Сураһын Суолун устун Сойолум Қары Қары Аппын Хамнатын Қаражайы Қалбарытым Әлеміз Аппын Эргитен Эхекейден Әләрим Өрің Аппын Үрәммен Өрің Көмін Көрсөғім. Ну, Төкүнен жоллақ шағынан атым медалин кипіреттен бәм мә қаңалас улуғыттан төрүттәқпен. Білген әхеқе толыру мәті чурапчы атырбыт кіржағас олонқотун Гурий Никитевич Теплоухов, Куруба ханнақ кулун кулустур диен үс үйеләқ олонқоттон быкатык быһатардан отчугуй соғыстук ойотардан көмейім кайырынан көндүлүрбүн көңүллән. Былыргы жыл быдаммында тыгар урукку жыл кулан уарга тыгар төрт саха төрүлүгүнө, үс саха үс күүлүгүнө, эки саха итиллелигине Угағар курагатчы кыыллаах, кэтэҕэр кэҕэ кыыллаах, өттүгэр өтөн кыыллаах, санныгар сар кыыллаах, көксүгөр көҕөн куста борбуйго борчу кубахта үөһэ сибииргэ ааттаммыт аата төбөтүнэ оонньуу чүмэчи уосаттаах, аллара дойдуга ааттаммыт аата атаҕынан оонньуурайдаар куосаттаах, орто дойдуга ааттаммыт аата кутуругунан оонньуур кунньулук куйар куосаттаах куруубай хааннаах кулун кулдустуур диэн бухатыыр киһи үөскээбит. Хан чаган себеретин жүһүн баран үскелин өйдөн көрөн турдакка уркуской куоро туңот түнээги ойдом карытага сахан үөскээбит буурай кенемес сахыл кыылы ойута кайта бысталаан уос тиис оҥорбут курдук обугур чугур уостаах тиистээбит Хамчакы куора хаҥа сүтнэя халбан карытаға сахан үөскээбит қара сахыл кыылы қайта тарта басталаан қара хаас оҥорбут курдук халбалдьас көрөхөмүс хаастаах харахтаабит хастаабыт тиикуду сылбарамаан харылаах суулаабыт жүҥнөн дьохоонтолоох үс пылас үөкөр үттүктэ бес пылас биэкэр биллээх алта пылас дарайа сарыннаах түөрт пуллугус куллугур моойдоох бөҕө мөссүөннээх быһый быһыылаах Киһиттен кириһинэн дук сақаттан саалнордук бохатыыртан сүөмүн ордук киһи буолан үөскээбит эбитиһи. Хаар курдук баттахтаах хабыйахан курдук эттээх уон сур кырнаастары харды туппукуда бабы көмүс тарбахтардаах көмүскэллээх санаалаах күбүө хотунан күккүрэччи сууга бүтүһү дорҕоонноох саҥалаах торомтуйбут быдыктаах күрүө дьаҕыл бэскиллээх тойон оҕотуйун ончу сууга бүтүһү. Охтон баранар маста уолан бүтэр уулаах, күннэти күөрээр күндү маҕан күннээх, сарсыҥата сардаҥа сардаҥара ыйдаах, орто туруун бараан дойдуга аҥаардастыы аатыран соҕотохтуу сураҕаран кири чичигинэн тахсан тиэн үөскээбит киһибит. Бу киһи арай туран кыырар абарар буолбут саманны курдук диэн саҥа саҥара той туойа доллоһо турбут эбит үһү. Охтон баранар мастах, Оланы битер олақ, Күннөтө көрейері, Күндү маңаны күннех, Сарысыңыта сандарыяр, Сарғалахыйдақ, Ору тотору бараны дойдугу. Босхо бастақ, боку яры сүйектек, бұтары яры моркотақ, борың ораңқай, тоғы бірді көрсөбетігі кылағын. Диэтэҕэ бу киһэрай турун айдар косан атыгын хапкынаган түсте тоғыз сөз тоқ томмон муортур туруру сүдден киирен тоғыз тадан тоғыз сүдден тахарар үрүн қары сүүрүгүн алан уултурбут үһү. Арай ол турдаана ат сүрүтүнүн аргас бөтөрөкөдөн тахсан кулун кулсу туру сүдүр тоғырызга түсте. Ол бунан барын ортотон баһастанна. Кутуу көмүс хотоҕойдоох, тарды көмүс дабыдаллаах, кыһыл көмүс чиишаахыны ойбон кайын олар түсте, тумсун мууска туара маару сотунна, аяа кытаргын түсте тыла чорокун үсте киһили кепси сахалы саҥар олордо. Чип чеп чип чен Кулгагар курага чыкыла кутуругунан оннюру кунялы куяратта кулун кулустуру нучалы ночобо сахалы доробо Көгел далгын тинна күн толаман Нюргуста юдаган дене итегаллегил жите Соруктык сором юта собо келен Туох денелди тирде тәргин кеңирир хантан кескилек чиңирир хантан жылгалак туаннак тойоно үйгөн Бәйәтинен кәлән билси әрәйген Үстөгүрүк сылга күтә сатан баран Соғунин мигини Барар барба тылгын биллереңү Быдан жылларга биралыя бирасты. Же таға жетинистен биги ингире кил Москваду келечче тадан барда, адага чаккан чачуйгмадачча тадан бадда, экке караны уаттагы уотун танна садарган тоғунна, акса нактының саңалак боласты. Астақ Ажарайкыны аяғына батыны көрбөкөдө Көнөрдөх томолго көнүбөхтөн көрөх өтүнү көбүбүдү ыңсалыганнах томолга ыллымактан ытыга өтүнү ыстабыды одоган жактары көтөрү ончу өрө ен ойогылымы соғы эле эле жете соғору күні сорум нюта кер бола тұрды. Диэтэҕэ ол гынаат хара дьай-дьайыннаах саалатын сырбатан кыһыгатар, ол сырбаппыта чыычааҕа сэттэ сиринэн баһыстанар, сэттэ хамсабыр уота буолан киҥкиниир киэҥ халлаан унаарыйан тахсан, сэттиэн холбоһо түһэн баран биир кыһыл көмүс чыычаах буолан ат сүрүөтүн аҥарас миҥэлэтэн илин халлаан оҕатын диэки иһийдэн түһэ турда. Дьэтиниэхэ уоллаана кулгааҕар кураҕаччы кыыллаах, кунньалы куйар куосаттаах, куруубай хааннаах, кулун кулустуур, уугурбут кыыһырбыт киһибытынан айдаар куосанны ата түстэ. Алаһа дьиэтэр аталтан тахсан, асылгыны барахсыны бастыҥ саргетее баайан баттаан кэбистэ. Дьиэтин иһэр лиһи гына түстэ, түлүктээх бигэрин сытына бырахта да, үчүгэй үс түүннээх устута өлбүттүү туйан барда. Үчүгэй үс түүннээх өлбүттүү туймон өмөрөн сойон уһуктан кэлэн халаҥ халҕанан хайа көтөн кулгааҕар кураҕаччы кыыллаах кунньолу куйаар куҥасын минэн тоҥмон муораторун туруору сүүрдэн киирэр. Ол киирэн тоҕус адам тоҕус сүүрдэн таһаарар үрүҥ хара сүүрүгүн үлтүрэн уруккутун курдук уулуруп дөһү. Ол турдаҕына ас халлаан атыыр эһэ най хабдаарыйан устан таҕыстан ньир-ньир этин пэхтээтэ дабдыр-дабдыр самыыр таммалаата арҕаа халлаан лыҥкыртын диэки ааһабаттаан түһэ турда. Онтон турун ойуун бот ойукку туһуу тойуллан таҕыста былаайах тыаһа быданнаата дүҥүр тыаһа дүгүннээтэ кыаһаан тыаһа кыыгынаата удаҕан дьахтар кутурар саҥата субу илэ бото көйтөн күҥүлэнин кэллэ. Дьэ, тиниэхун биһикибдөрө хантаскынан өйдөөн дьүүллээн көрбүтэ, эдэртэн дьикти эрэкэс дьахтар буолла. Алталаах байтаһын биэҕи сойоҕостаан аар хоҥсаа кырыылаах сылбаран маамылайан кыная-кыная сырбатан барда. Кыһыл көмүс кыаһаны кыгынаан иһилиннэ, алгыстаах пуон айгырыы сырытта көрдүһүүлээх буолан күлмүрдүү сырытта. Алыгыстык тыллык аны мел хотун эбеми доробототуй сүйэхте бэйэм сүгүрүйэне тураммын холодьукты бэйэм хоҥукуйуктынырабын кимтэн кинэккин хантан ханнакын диэтэргини сапахтыгайы дугуй халын дойдулук сандар тойоныгалакпыны күн уатунан уаттаммыды күлүм хотун иелэхпини тоҕусубан туройы уалаттар тынурутабыды. Кыталы кыргыттартан бастакыннын төрөбеде кэлие көле саға деребе маңан дүңүрдек кылылык сылыбырың былаяқтақ кыланнаға тоғыз была сойолық нуалур салык суақтық күгел далығын тиннік күн таламан ныргыстай удағын демені кей болар керемес кескили терие саха болар салбыр салахыны салайы ериме женичили итер сөнү күрүлү төрүр оҕону төлкөлү жоллук тергени туругурду келлим диэтэҕэ. Оогунун даган жахта алталаах байтаһын биэҕэ сойҕостооҥ аар хоҥсоҕо кырыылаах сылбаан балаан былтын буһа сотон кэбистэ. Турбутунан таҥнар көйгөн түһэн биһи кибиндин дьиэскэн түстэ. Дьэ тиниэхону биһи кибин ииҥиирэ киир мас куду кэдэччи тардан баддаҕа даҕа чаккаан чаачыргу матаччы тардан бадда. Икки хараны уоттаах утугун тоҥнон садарҕаан тоҕунна. Тоҕус уон бууттаах чомпо түмүсүлүгүһүн төбөтүн ойон туруордуппунан сүүрэн баҕайда. Ыыс бурут тылынан ыһаста. Диэтэҕэ. Оогунан туру сирен чичигинэн тиэн тоҕус уон бууттаах чомбон сүлүгэһинэн күн толомон ньургустан ойун уот кыламны диэри охсон ньиргиттэ. Онуоха күн толомон ньургустай аҕыс салаалааҕы играстаахтар биитэ айгыргыммата сүһүөҕү долгубата кэтэҕэ тирээбэтэ. Дьэбин бу мин дьиэдэххэ сырбаппыппар бу дьомун сүө тоһун түсүн тобута хайыста ыстанна буолла диэн кулун кулустуур кыһанан туран кыҥаабытын быт ытырбытын курдук быыкаатыкта кытаран көрбөтө. Иккиһин мадьалыйан сырбатаарын уһунна маныаха дьахтар киһи таҥаа саба биирдэ уһулла биэрдэ килиэ тимир күөхтаах кии буола түстэ. 90 бууттаах чумутун сүлүгэн дайбаспытынан барда. Хаҥыл охсуһуу буола хабараан харбыһы тудда тэҥнээх дьон буолан дьэтилэстилэр холоонно дьон буола дьохолостулар. 90 буутта чөмпөтүн сүллүгэстерин үс көз быстың олбакка үлтү камбызыстылар. Эстери чугуду батырыны миете мәсі сүллүгehen курду келтелибин кенлеринен элеттелер. Эхеллүк сахара жайда канна катан батыян капсанларда кылана-кылана быһыта кайта кырбаспытынан бардылар. Iki көз быстыңы болбакка ими түрі үрі бағанса ончоқтор орда қабын ордерден керілген кебістілер. Әрдәға кута супсурта түсүхеністілер. Кытыйы тоңнер ет баған күді илелен қалымды илен тағынан илген кебістілер. Баба өкеміз тарбақтарынан сабырға сабылсан санқа хыытаха хыыта қалбарсын бадылар үйгілі төктөнсілер. Көтөк сүйсідері көңіс болу көңіті бадылар қалбады спида қаспа болан қайта бардылар. Ой оқалауы сиделер от болан юрданна. Қазда хонукка, қаздайга туруһонспун толкуйун булбакка сыжон сандалия быһытын уоҕдьун уядыя быһытыян тыыннары кылгаан таңалары улаатан сүүс сүүстерте кипқамын нөһөстүлэр үөһээлара уһутаһадулар маныаха жахтар киһи саманны курдуктян саҥа саҥара тойук туоя турбут эбите үһү. До ми ни до до ми ни до оло күтүр олоң сарай кимтен кинәкене хантын ханакын билибетен болы дагдагарын тохар далаякар онон тохар улар мәйи төрү туругун төстерен мигитен истекин багардын до өрөлөк үрүңөр тойон сәттәйини би болан өске биттере биде ололор тонсымый ылгын быраттара уарда жөгөй тойон диэни уарда дүүлү хотун диэни ололор тонайылыбыт улу көтөр буалагын диэдэҕэ дьэтиниэхэ биһиги араһына бастааға жарай жахтара қаяп кунон комуһуңунан туос халлаан жоруга таһарагын көрүөм диэтэҕэ. Же тиниэхэ жахтар этэр таһар диэтэхэ таһарыам буолас кэннэ сулбу түһэнээр ол сылдьан үстүгүтөттүҥтэн холуруктуур хоро тойгун туойар онуоха кыырар таҥа сабырайдаабытын кэрэн сабыр билэ түһэр көлүө күөл саҥа дүрмэ моҥон дүҥүн үстүгүл уһууччу остор үчүпчү өлүү көрбүт ньукан жалай байҕалыттан амырыыннаах апчалахан суптуруйдаан дүҥөрүн түһэрэн баран апытынлаат биһи киби сэрээ хараа сабы тиибэн кибиһэр онуоха биһи киби тотумаха тупахтаан хаалар ол кен тундаган жакта дүҥөрүн үстүгүл уһууччу охсор өрһөлөө төлөрүҥөн моонтун суптуруйдаан эр киэтин илиитин хадаан илин хана эрие сөрөн кебиһэр онтон тун ойукку тухул тойонлар бутун дер баргар да хагдари би хатын себеддан куду халлаан көйдөн күңүнетер жединеха оллаану кулгаагар курагаччы кыллаа куньялык куяр куосаттаа курубай хааннаа кулун кулустуур ыарахан дебелээтим диэн жиппини жиппини ыры каракпынан кырага дебелээтинен караңана тылбаң тылмана көрө садгыр караңата сөкүүрэр күүспүнэн даганы күлмэк күүстээтим диэн чиччигини чиктиин мөхсарда бос колну уохтаагар эби хамыларар тоох даган токпуту муңыр эркөдөн иһэр кулгаан тоң тоң талак тыын тудуг иһидде өрдөбүн өтөрдөбүн өйдөбөтө ол өккердигер гөн баңты хүллебеде киһи жеребидан турдүстэ ол гын өйдөөн жүүлээн көрбете олуз жикти дойдубит Төдөн көстөөнөн таябыт кыһыл көмүс олбор кылбыһын түрө түгэх дигэ түгэр төдөн кос кыһыл көмүс же кылбыһын ол же серге кыдыгар төдөн төө дулу тутур оҕоло кустугу турусубуһан киирэллэр же тини кууллаан өрөһөлөөх төлөрүң аар тойон саманны курдук дьэн саҥа саҥара тойук туойа олорбут эбит үһү. Төрүүр күҥҥэ өстүннээх күҥҥэ үрүҥ былыт тахсыбатаҕы алтан дьылҕа сурук сутарайы хаан харкыбатыгар маннык диэн суруйбутар модьон хойохтун эрди буолбаталлар эрэ кулун кулустуру турор бутунан таска кыратык Толоман ньургустай үөргэ дьүллүөхтээх диэбиттэр диэн өрөһөлөөх отөлөрүҥ аартын үрдүк дьаһал таһаарда. Алексей Петрович Амбросьев оҕо тулаайах бухатыыр олоҥхоттон быһатарды. Урукку дьыллар уһуктаах уорҕаларыгар охсуһуулаах кэмнэр уларыйбат таһааларыгар киһи айбах кэнэнин саҕана Урукку дьыллар уһуктаах уорҕаларыгар охсуһуулаах кэмнэр уларыйбат таһааларыгар киһи аймах кэнэнин саҕана аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгырастаах силиктээх аан ядайды аҕыһуон аҕыс аарыма чээл киистэлэнэн арысыын кумаҕарадайданан айылҕаттан айыллыбыт араас сири баайданан арылыйа көстөн турдаҕына Тоҕус иилээх саҕалаах туруу бараан туонатын тоҕуһоон тоҕус сиксигэрэ туллаҥнаабат тулааһыннаах толомон маҥан дойду туругура үөскүөҕүттэн көй салгыҥҥа көтөхтөрөн күнү тула эригиэни көҥүлүттэн көлбөйөнү күндү таас курдук күлүмүрдүү ырдатыллан араҥас сулус аргыстанан үрүгэл сулус үөрдэнэн уоттаах чолбон сиридьиттэнэн ыраас ыйыалдьыттанан саалар сындыыс хабылыктанан Чаҕылҕай чаҕылҕандап сыырданан киэлитэ түгэҕэ биллибэт киҥкиниир киэҥ халлааҥҥа сирийэ хотун силигилээн үөскээбит эбитэ үһү. Кини бэйэлээх кэрэтэ төһөнүй диэн кэтэхпиттэн тарыдыстан, киэҥ арылхай харахпынан килээриччи көрөн кэтээн сыымайдыы турбутум. Сири дойду барахсан сиэрэй тииҥ тиҥилэҕин силбэһиннэри туппут курдук сириэдийэн айыллыаҕыттан кэлэр дьыл уруйдаан кэрээбэккэ кэпсээн кэҕийэн этэ турар кэҕэ көтөрдөр кутуруктарын кэккэлэччи туппут курдук кэрэтиэн айыллыаҕыттан кэлитэйбэт ыйдаах кэрээбэт кэҕэлээх өрөөбөт өтөннөөх үөскүлэҥ сүөһүлээх өрөгөйдөөх кэскиллээх өлбөт үтүө киһилээх хаҕыстыйбат быйаҥнаах ханчыаттаабат балыктаах хагдарыйбат оттоох хаарын дойду эбит. Томороон көрүҥнээх тойон дьонноро тоҥ күөс быстыҥа тохтоон уоскуйан тугу эрэ толкуйдаан лоҥкуначчы кэпсэтэ туралларын курдук туллубат халыҥ хатырыктардаах толуу суон тииттэрдээх эбит. Дьэһиэй күөл кыргыттара дьэрэкээннээх симэхтэрин кэтэн дьиэрэҥкэйдээн иһэллэрин курдук дьикти үчүгэй бэйэлээх тэтиҥ мастар үүнэннэр Тэлим солко сэбирдэхтэрэ тэлибирэһэн киирэн бардылар. Хороналыы хонуутун хотун дьахталлара хонуу сыһыы устун ханыылаһа сиэттиһэн ханыылаһа дьылыгыраһан хаамсан иһэллэрин курдук хампа торҕо лабаалара да харыстаан тууруллара хаар маҥан туостаах хатыҥ мастара хараҕыларын тухары ханыылаһан үүммүттэр. Биэс саастаах оҕолоро бэйбэриһэ сиэттиһэн битийэн иһэллэрин курдук бэрэдьигэ сойуурдар бэриһэн үүммүттэр. 99 тураҕа сатыыр үөрдэрэ тоҕуораһын дьохсооттоһор туралларын курдук тымыл тыалардаах эбит. 88 айыы кыргыттара ыалдьыттарын кытары атах тэпсэ туралларын курдук арыы тыалардаах эбиттэр. Биэс саастаах оҕолор бэйбэриһэ сиэтиһэн битиэн иһэллэрин курдук бэрдьигэ сойуурдара бэриһэн үүммүттэри. 99 тураҕа сатыыр үөрдэрэ тоҕуораһын дьохсооттоһо туралларын курдук тымыл тыалардаах эбит. 88 айыы кыргыттар арыалдьыттарын кытары атах тэпсэ туралларын курдук арыы тыалардаах эбит. Дьэ, маннык бэйэлээх мааны мандардаах туйгун дойдуга туох бэйэлээх тохтоон олороруй диэн тулабын көрүммүтүм. Үөһээ дойдуга өрөкөтөрү күнүгэр 400 көһө түллэҥнэһэ лүксүтэр дьүрбэ көмүс кынаттаах, 10 сарадахтаах, уот курбуу кутуруктаах, уһун кылыс тумустаах, улахан ойбон соҕо уоттаах эрилкэ харахтаах, үөгүлүүр өксөкө көтөр аттаах, Аллараа дойдуга айанныыр күнүгэр үүннэммит тэһииннэммит үс сиринэн дьирибиилээх, урутуут хорҕолдьун курдук соос соҕотохто сур гынан хаалар луобалыгаттаах. Олоҥхо бухатыырын сиэринэн орото дойдунан ойутар күнүгэр уоттаах, сардаҥа тыыннаах, умайар болгуоһалыктаах, ойбоҥҥо уулаабатах уостуганы кэппэтэх, ой хара тыа ойдон түспүтүн саҕа уҥмат сылайбат уордаах хаарлы соноҕос аттаах, 100 бууттаах, сөлөдөй таас сүллүгэстээх, 10 салаалаах, уот сарадах кымньыылаах, көҥүтэ сынньан барар көрүлүүр көр болоттоох, аҕаҕайаҕа иитиллибэтэх аан дайдыттан айыллан төрөөбүт, сииктэн салгынтан силбэһэн үөскээбит, орото туруу дьаҕыл дойдулуу дурдата халыҥ хаххата, олохтоох ыччата буоллун диэн, оҕо тулаайах бухатыыры, төлкө хаан төлкөлөөбүт, төрт саха төрдө буоллун диэн түҥнэстибэт түөрэхтээбит, саалаахтан самныбатын диэн саха хааҕын саргылаабыт эбит. Бу бухатыыр олорор диэтэ орото туруу дьаҕыл дойду орой киинигэр уоттаах сүрэҕэр улуу нэлэмэн, улуу нэлэмэн толоон уу дьулайыттан очуос таас буолан уһулуойан тахсыбыт. Ол бу дойдулар орудоос бэрэтэрэ уоран саһан кэлэн орудуубун үрэйбэтиннэр диэн отут арсыын халыҥнаах эбит. Кыччаҕар биистэрэ кылыстаах кэлэн кыйбаан, кырбаан, кыайбатыннар диэн кыырай халлаан кырысыгар диэри кыстанан тахсар кырыылаах таас эркиннээх эбит. Кэлэр үйэ кэрэ олоҕун кэпсии турар киэҥ барааннаах диэбит. Дьэ, бухатыыр бэрдин боһуома ханныгый бөҕө киһи мөссүөнэ тугуй диэтэххэ, 10 төрөл киһини ууммуттарын саҕа уһун дьиэригэр уҥуохтаах, 10 мастаах, дуу мас оҥочону туруору туппут курдук толуу суон көҕүстээх, суон тиити хуллаабыт курдук хотолоох, уолах тиит курдук улахан уллуҥахтаах, хаппыт тиит курлу курдук хатыллаҕас харылаах, хатан лыҥкыр иҥиирдээх, быллыалаах тииттэри быһыта баайбыт курдук быыпастар сындааһыннаах, бөҕө таҕа буулаҕа моойдоох, үүн тиэрбэһин курдук өтөрү батары көрбүт өйдөөх эрилкэ харахтаах, хара тииҥ тириитин хардара туппут курдук, харын дьураа хаастардаах эбит. Дьэ, бу бухатыыр тусаһатын ортотугар аҕыс салаалаах аарыма хатыҥ өрө үүнэн тахсан, күн ыйы бүөлүүрү күөх хампа сэбиридэҕинэн көй халлаан көмүс хабаҕалын көтөр анньан тиийэн, тыынар тыыннааҕы тыыммат гына лыгычча анньан кээспит эбит. 300 сааһын туолбут үрүҥ аар тойон оҕонньор аал уотун иннигэр аргынньахтаан олордоҕуна, тахсар буруота бүөлэнэн хабаххайдаах күдээнэн таҥнары дапсыйбытыгар үс төгүл баран өйдөнөн туран, уот суудай бухатыыр сорук боллур уолун ыҥыртаран ылан, аҕыс айы жаргыл удаҕаттары аҕалытыата. Диэн аман өһүн амалыйбыт эбит үһү. Онуоха буоллаҕына уот суудай бухатыыр сарыы тимэҕи уокка бырахтахха мыччыста сиэниэн быдан иннинэ тиийээх сиригэр тиийэ охсон тыл этэн тыҥыргыы тойук туойан чолоҥнуу турбута субу курдук эбит үһү. Аулаыттан, аулаытан, үөһэ дойду олохтооҕо үүттээх тааһа солбохтоох, 300 сааһын туолбут үрүҥ ар тойон аҕаҕыт. Үөлэһин үтүнэн үһүрүһүҥ буруота таһахсыбатаҕа үс хоммутүһүда үс төгүлүҥ баран өһүйдөммүтүһүда аҕатыгар эппэтэх алдьархайа аҥнаабыт да ийэтигэр эппэтэх иэдэнигэ буолбут да дүөрбэ дүҥүргүтүн тутаҥыт да быракыһаҥытын кэтэҥит да бары охсор үгүт үгүт диэн этэн баран эҕириэҕиннинэ тыл эппит киһи элэс гынан хааллаҕа. Дьэ, онуоха буоллаҕын аҕыс айыы дьаргы удаҕаттар, үөһээ дойду баһылыга үүттээх таас олбохтоох үрүҥ аар тойон оҕонньор дьиэтигэр кэлэннэр үс төгүл дүҥүрдэрин тыаһатаат, көрүү көрөн күһүгүрэ толорбуттар эбитэ үһү. Ок сени оҕолор, орто туру дьаҕыл дойду Улудурдата халыҥ хаххата Оҕотулайах бухатыар Охтохтон охтубатын диэн одун хантан оҥоһуулаах үҥүүлэхтэн үөлүллүбэтин диэн өлбөт өксөкү көтөр үөһүнэн үөстэммит төрүт киһи бар. Олоҕо тулайык букатыар. Ол дойду орой кинигэр оҥоһуллубут дьиэлээх. Ол дьиэ тусаатын ортотугар хаҕыс салалаах харыма хатыҥ өрөкүйэ үүнэн тахсан үрүҥ аар тойон аҕабыт үөлэһин үтүн бүөлэбиэт эбиэт диэн бараннар аҕыс айыы дьаргы удаҕаттар алгыс-алгыы тойук туойа турбуттара хубу курдук эбитэ үһү. Домини дом, домини дом, аҕыс салалы харыма хатыҥ өрөкүйэ үүнэн тахсын үө дойдуга тибиэт. Үстүр салың Көмүс туорахтарынан таммалы турдуннар Ийэ дойдугар ити самыр буоланнар илигийэ турдуннар орто туру дьаҕыл дойду уйгутун үксэттиннэр көтөр үөн сүүрэр иэн көмүс хатырыктаҕыан көҥүлүттэн үксэттиннэр араҕас илигэннэн аны дойдуну аттыннар Домени, домени, дом, домени, домени, дом. Диэн алгыс алгыы турбуттар эбитэ үһү. Онуоха буоллаҕына аҕыс салаалаах аарыма хатыҥ үсүрүт лабаалара таҥнары дапсыллан намылыһан түһэннэр ийэ дойдуларыгар итии самыыр буолан илигиэ биирэ турдулар, араҕас илгэннэн алла турдулар. Дьэ, онтон ыла орото туруу дьаҕыл дойду уһуоллаах ууланна, оруһуоллаах ууланна, дьэ, ити курдук, орото туруу дьаҕыл дойдуга 90 саастарын томточчу туолбут, тоҥхоччу кырдьыбыт дьоһун оҕонньотторо толуу харыйа төрүдүн торуоскаларынан топ гыннараннар, үрүмэтийбит үүт көлүөлэриттэн үрүҥ илгэнэм сайыннара тоҕустаах уол оҕолор буоланнара тоҕус улууһу туругуртулар. 70 саастарын ситэри туолбут сиҥинэччи кырдьыбыт сэһэн-сэппэн эмээхситтэрэ силээн үрэхтэрэ сиибиктэ отторун сэлибис гынам сайыннара сэттэлээх кыыс оҕолор буоланнар сэттэ улуус сиригин ситэрдилэр. Дьэ, ол онтон ылата үс саха үөскээбитинэн барда, урааҥхай саха ууһаабытынан барда. Оҕо тулаайах бухатыыр кытаайкалаах кырдалгары кылыйа буурду сырыттаҕына кыырай халлаан диэкиттэн торҕо күөх халлаан кылбаарар кырысынан кырыымпалыыр ырыалаах кыҥкынас куоластаах кыталык кыыл көтө сылдьан киһилии кэпсээн сахалыы саҥаран ырыа ыллаан дьырылата сырыттаҕа. Кыҥы Сири сабыйабай тойон оҕонньор илин халлаан диэкиттэн сиэр айыбай хотун эмээхсиэн диэн күндү дьоннор олороллор. Кинилэри бэйэлээхтэр, курудугурас бэйэлээх ытык мэлбэрин куоларыа. Үөс тардар үрүрүйэ барылык оҕонньор, тымыры тардар тымырыдыаха кытаҕа эмээхсин уоллара Хаан барылык байҕал иччитэ хахай кыылаттаах лабыры хахайдаан обургу уараны талаан бараары айыы аймаҕын аймаан эрэр. Күн улуу Көмүскәтчитэ эбиккин, айы аймағын араңатчыла диэн көрдөстөҕүм буоллуа. Ким кэлэн кэпсээтиҥ диэтэргин, сири сабыйабай тойон оҕонньор, сиэр айыымай хотун эмээхсин, кыра кыыстара туналҕан куо диэн буолабыа. Диэн баран кэлбит сирин диэки көтөн күпсүө турда. Оччон истэн баран оҕотулаайах бухатыыр олоруо баара дуо, сүүс бууттаах сөлөдөө таас сүллүгэһин куду харбаанан куругар иилиннэ, уонна ой харатыа ойдон түспүтүн саҕа уҥумат сылайбат уарада хаарлаһоноҕоһун ыҥыран ыллыы турбут эбитэ үһү. Маҥнай төлөйен хаянныр көнөм hönne. Дойдону атыяктак окурдук аймабыт үөс тордор өрөлүе барлык оҕонньор тымыр тардар тымырдыха кыток эмэксин уоллоро хон барлык байғыл итчеде қағай кыл аттақ лабыры қағайдан обургуну кытта күөн көрөсөр күрес былжар көнөмүнде. Аноллук отум ыракда буолларгын чугас буолан көр диэн ыллыы туойа турбут эбитэ үһү. Бүттүм да? Николай Игнатьев Билгэ кэхтэри билбэтэх уолан эрилик. Түҥ былыр килбэйэр киинигэр өрдөтөөҕү үйэ ааспыт анараа кирбиитигэр урааҥхай саха чэчирии илигинэ, үс саха үөскүү илигинэ, халлааҥҥа харбыаласпыт хабыртар хайалаах уостуба туйгунунан алла тура туой буор олбохтоох, 77 долгунунан кырбастары үс үллэр үөһүнэн сэтиилэммит өрүстээх самаан сайына ача күөҕүнэн айгыстыбыт, аламай күн арылыйа сыдьаайбыт, туналыйар ый түүнүгэр тунаарбыт дьаҕыл тойон тоҕус сыл тохтообокко көтөн, иитин саҕатын иилээн билбэтэх аан ийэ дойду айыллан үөскээбит эбитэ үһү. Бу диэтэх үтүө дойду айгырастаах алааһыгар синньэ солко ньууругар ыыраахтаах туйахтаах хороҕор муостаах үллэр үүттээх аллар арыылаах ынах сүөһүлээх кылбаарытта кырдалыгар сыспай сиэлинэн оҥочо куйаар кутургуна уҥа-хаҥас охсуммут дьаралыйбыт кымыстаах суор холо араҥас хаһлаах сылгы сүөһүлээх ити диэтэх үтүө дойду дьирибинэ урсуннаах долгунурар күөлүгэр куһа-хааһа саараан ааһар кэрии тыатыгар кээрээбэт кэҕэлээх өрөөбөт өтөннөөх маннык дойду аттаах киһилиин туруору тустар бэдэр кыл бэрбээкийин түүтүн бэрийэ соппут курдук бэттиэмэ оттоох сырбан татай кыргыттар сырсыакалаһан иһэллэрин курдук дьулуруспут хахыйахтаах коомэтигэ хотуттар нардаан накыспыттарын курдук бэйбэрспит бэстээх уолан эрбэттэрэ бэртэлээх бэдэр саҕынньахтарын лаглакчы кэтэн дьиэрэҥкэйдээн иһэллэрин курдук суохаан тииттэрдээх сити курдук 99 күннүк сиртэн алтан туоһахта буолан орто аан ийэ дойду олохсуйан үөскээбит эбитэ үһү. Дьэ, бу улуу эбэ улай киинигэр ахсым ат айаннаан тиийбэт чэлгиэннээх тэлгэһэлээх эбит. Ол иэримэ тэлгэһэ хабыллар хаба ортотугар тоҕустом торхолоох тойон сэргэлээх, алаас саҕа таҕылы хлумтаннаах, аҕыс иҥэһиннээх, суохаан оһохтоох, тоҕус муннуктаах сандалы остуоллаах, хаҥас диэки олорор киһи хараҥаччы саҕа буолан көстөр, уҥа диэки олорор киһи улар саа куччаан көстөр, иэримэ балаҕана багдаллан көһүннэ. Бу улуу эбэҕэ суон дурда буолан ырааҕынан аарыгыран, айыы дьону араҥаччылаан киирэр күн сардаҥата томтоҕор түөһүгэр мип-минньиҥэһинэн мичилийэн ыллаҕына сириҥэ сэттэтэ сибэтии буолар, ыйдааҕар ыраас күннээҕэр кылбаҥ, арыы саһыл иэдэстээх дьүһүннээх үтүөтэ, биэс былас уйуллаах чох хара суһуохтаах, кэрэмэстэй куо кылбаттыыр муоһа куо кыыстаах, аан чаҥайа хотун кэргэннээх дэли дарҕан байан-тайан олорбут эбитэ үһү. Кэнчээри ыччат кэскилэ кэнэҕэс күйэҕэ диэри кэҥээрийбэккэ олордоҕуна сааллар чалхан дапсырданан сүллэр этин сүргүөрдэнэн кутаа уот куйбууланан абааһы уола солбонуку уот кылбааттыр муоһа куону уоран-талаан барбытыттан улуус-улуус ааттаахтарыгар аньыы дьонун араҥаччылыыр күдэн күүстээх бухатыырдарга сорук боллурдарынан суорума сорудаҕы аарыма аартабылы ыыппыттара орулуур 30 хонугун туолуута үрдүк мээ халлаантан кыталык кыылкын тайын көтөн кэлэн көлэс гынаат сата нуоҕайа удаҕана буолаат саманнык диэн саҥалаах соннук диэн тойуктаах буола турбут эбитэ үһү. Дом силик буолунуй, айхал туналык, мэҥэ билкө халанах, араҥа солко далбардах, Орто туру дойдубут көмүскэллээх бухатырыгар көһүнэн олуктаах саба дьаҕыллах кэрэ элэмэ сэрчи дьоро Көтөл соноҕостоох кэхтэри билбэтэх уолан эриликкэ илдьикитин тертим киники обургу Садыһын садаҕын хомуна халбыта Өрүдуу өтөрдуу буолбакка Субуманна кэлиэх буолбута диэт үрдүк мэхаллаанын диэки көтөн кырыа турда. Онуоха дэли дарҕан кырдьаҕас саас төбөтүн өндөтөн олорон саманнык диэн саҥалаах буолла. Дьоо Хойо дьонноро Ким барый Ата-татык Күрес былжақ аналлах. Диэн этээтин аҕай кытта аан тумарык өр ытылынна. Ат туйаҕын тыаһа бүп-бүтүрүс буолла да, чэлгиэннээх тэлгэһэ хабыллар хаба ортотугар тоҕус томторҕолоох тойон сэргэ аттыгар Дьөһөгөй оҕото кэлэн халырыктаан ылла. Онуоха сууллаабыт тиит курдук сылбараҥ маҥан харалаах, хастаабыт харыйа курдук дьонтойбут сотолоох, түөрт булас сүөкэйэр өттүктээх, биэс булас биэгэйэр бииллээх, сэттэ булас дарайбыт сарыннаах, үс булас мүнүгүр моойдоох киһи атыттан сулбу-халбы ыстанан түһээт, атын туомтуу баайда да, саадын саадаҕын сэбин-сэбиргэлин туппутунан аан чыҥыйа хотун иннигэр дэли дархан кырдьаҕаска сөһүргэстии түстэ. Уонна сомоннук диэн саҥалаах буолла. Мин буолуох этим, ат былдьаһар аналлаах, мин буолуох этим, күрэс былдьаһар тускулаах, диэн этээтин аҕай кытта аан чыҥыйа хотун сөһүргэстии түһээт. Дьэ бо Оҕолотор оҕобутун күҥҥэ көрбүт далбарайбытын Аллара дойду аттаҕа солбонуку уот уоран талан илдьэ барда. Энере баребикин кини ир солун иридир тоң солун тордур аналлах артыгын арылынның сырың табылынның диэн алгыс тылбытын эттэхпит буолуохтун. Диэн этэтин аҕай кытта кэхтэри билбэтэх уолан эрликкитим аҕайдии барбакка биир тыынынан этэ тыына турдам. Көрбо, көрбо, Окко түспүт оҥоһуубунан сиригэ түспүт сэрэбэй бинэн аллара дойду аттаҕын солбонуку уоту кытта күөн көрсө барар күнүм үүнэ. Диэн этэтин аҕай кытта сэтииһит уолаттар көһүнэн олуктаах саба дьаллаах кэрэ элэмэс эрчи дьоруо көтөл соноҕун сиэтэн аҕалбыттарын иҥэһиниттэн тирэнээт хап гына хатана түстэ. Кээһэхтээх саадаҕын санныгар иилиннэ икки өттүнэн Биилээх быыра үҥүүтүн кыбына түстэ да кулгааҕын тыаһа куһугуруу турда. Ахсым соноҕос быыра охтооҕор быдан түргэнник көтөн ойон истэ. Ол тиийиэхтээх сиригэр бүдүгүрэн көстөр аҥкылаат-иҥкилээт абааһы дойдутун суорума тааһын муннугар абааһы кыыһа дьэриллэ дьиэһиҥкэй көс-көстээн мас-мастаан көтүөкэлэнэ сылдьар эбит. Иһиликпини тааһаалыкпын, иэхэйикпин чуохаайыкпын, кук кэриэм даҕаны диэбэккэ көрдүм эрэ быылах көһүнэн олуктаах саба дьаҕыллах кэрэ элэмэс эричи дьоруо көтөлө соноҕостох айыы сирин албаһын аттаҕа кэхтэри билбэтэх уолаһын эрилик миин диэтэх сырбаһан кыыһы таамаһан көрөн хотуһун айах оҥостор кэллэхийэ дуутугуй сата уҥуоҕа хоруһан хаалах дэҥиһэ тыҥырах киэргэллэх тайтах соммун кэтэрдэ охсун кэтэх уҥуоҕа илин кэйдэх илин кэлин кэбиһэрбин иилэ охсун дуутугуй Кэхтэр билбэтэх уолан эрилик дуулаҕа куйаҕа сардаабытынан, сырдык күлүгэ сырдаабытынан, үрдүк күлүгэ күлүмүрдээбитинэн киирэн кэлээт, дьэриллэ дьиэһэҥкэйи кутургуттан быһа үктээтэ. Айы, айыка, айыка! Ньыгы, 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 ньык! Сыкы, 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 ньык! диэмэхтээтэ. Онуоха кэхтэри билбэтэх уолан эрилик кэлэйбиттии кыбыста тутунна. Убайдоотор убайын солбонуку уот миигин өлөрөрү күн сириттэн көтүтэри ири солбун иридең тоң солбун тордон иһэр биир сүбэнэн сүбэлэн өлөрсөн көрүөх дуу диэбитим ханна барый доҕочок кэбисэйигиттэн кэлэйдим дьэлтэн күтүр балтын дьэлтэтэллэ йэни Хотун ойох буол диэн аата барыппын диэн хомуна быһыытыйда. Онуоха дьэриллэ дьиэһиҥкэй тэлээрбэхтээн ылла. Удаатыда аттанайду оҕото олус төйдөөх эбиккин аҥалабат тэптэрэн аналлаахпыттан арахсасыстым буолбат. Убайым солбонуку уот киргиллээх кыыһын кылбаатыыр муоһа куону дьэлтэһэ көтөрүнэн дьэлтэһэ тэллэйинэн харабыллатан олорор. Сыкыйыкпын эйиигин. Торҕон бөрөлөргө шэймэктэтиэм кэриэтин көмүскэһэн көрүөҕүм диэт абааһы иччилэр дорҕон буолан тоһуйа сыппыттарын дьириллэ дьиэҥкэй чох хара сүллүгэһинэ тиҥиргэппэхтээн киирэн барда. Өй-мэйдээх тулуйбат үлүгэрэ буолла. Дьэриллэ дьиэҥкэй өрүтэ ыстаҥалыы сылдьан дорҕон бөрөнү адьырҕа аһыытыттан өрө ыйаан таһаараат очумаас тааска тас уоркатынан түһэрбитин кэхтэри билбэтэх уолан эрилик үҥүүтүнэн батырыта түстэ. Ол кэннэ дьэриллэ дьиэҥкэй илгистибитинэн часкыйбытынан кэлэн эриллэ түспүтүн кэхтэри билбэтэх уолан эрилик быыра өҥөтүнэн үҥүүтүнэн кыырай халлааҥҥа өрө ыйаан таһаараат үлтү быраҕан түһэрдэ. Уонна сыманнык диэн саҥалаах буола турда. Хоро, хоро, көһүнэн олуктаах, саба дьаллаах, кэрэ элэмэс кэрэ элмэсэр чудьоро көтөл соноҕоһом, ыраах да буолларгын чугас буол, аартыктаах айаммыт саҕаланна диэн этээтин аҕай кытта Дьөһөгөй оҕото кутуруга субуллубутунан кэлэн иннигэр хорус гына түстэ. Кэхтэри билбэтэх уолан эрэлик аартыктаах айана саҕалынна, кэрэ элэмэс эрчи дьоруо көтөл соноҕос былыты быыһынан хабараан салгыны хайыта халыарыйан көтөн ойон истэ. Ол тиийиэхтээх сирдэригэр дириҥ дойдуллуоҕатын адьарай төбөлөрүн быыһыгар кылбааттыыр муоһа куо куттанан санаарҕаан ытыы соҥуолороохтуур эбит. Хайа дойду дьуоҕатыгар хайдах манна тиийэн кэллиҥ? Оо, айым дьонум, аламай күнүм олус да кэрэбит, онтон бу дойду аата сүрүөн, ыныргыан, сыта сымара тугун сүрэй биир эмит тыыннаах киһи баар сирэ дуу, суох сирэ дуу диэн ытыы соҥуу сордонно. Сааллар чалхан, саалынна сүллэр этин ньиргийдэ, хара күлүк барыйда, хатыҥ күлүү сатарыйда, солбонуку уот саҥата сир анныттан ньиргийдэ. Ардьаалы, артатайалар, түүнгэ төрүт биллибэт аллара дойду дьэ аттаҕа ытык киһитэ солбонуку уот диэн мин буолабын сыкыбуку сылыйыгым эҥи-мугу эҥиллэҕиэм туох буолан туохайдын миигин аттан эймэйдин дуо диэмэхтээтэ. Онуоха кылбааттыыр муоһа куо куттанан айманна. Тоҕо-тоҕо баҕас сүрдээххиний, тоҕо-тоҕо баҕас ынырыккыный, көрдөр эрэ хайдах дьүһүннээххин, көрдөр эрэ хайдах киһигиний. Онуоха солбунуку уот ымманыйа быһыытыйда. Уоһун төрдүгэр обоччо саҕа үөннээх, сиппиир ыарҕатын курдук силир харбаттахтаах, сааскы ойбон курдук сүүһүн ортотугар соҕотох харахтаах, ханньастыгас тууйаһы сыһыары туппут курдук мурун дуомнаах, акыр-бакыр от синньиэс атахтаах, бүтэй тоһоҕотун курдук икир-бакыр илиилээх киһи кылбааттыыр муоһа куону таптыырдыы барыйбытыгар кылбааттыыр муоһа хаһыыра түстэ чугаһаама да чугаһаама онуоха солбонуку уот сыгы-буку сылыйыгым ду, эгиллэҕим биирдэрэ, биирдэрэ саллаанылым ду, биирдэрэ, биирдэрэ кууһанылым ду, диэмэхтээтэ. Сыллырдыы барайан эрдэҕин силлиэ тыалы сирдьиттэнэн көһүнэн олуктаах саба дьаҕыллаах кэрэ элэбэс эрчи дьоруо көтөл соноһун мииммитинэн кэхтэри билбэтэх уолан эрилик иннигэр кэлэн хорус гына түстэ. Атыттан солбу-халбы ыстанан түһээт сири дойдуну кэрийэ көрдө. Айан да уодаһыннаах, сырыы да сындааһыннаах буолар эбит. Ыйан ыыппыт сирдэрэ бу буоллаҕа. Дьоо бом ойы дьонун олоҕун огдолуппут солбонуку уот ханна баргыный диэн этэтин аҕай кытта улуп-чалып халааран хара суор кэлэн чаллах маска олоро түһээт сымоннук диэн саҥалаах буолла. Урутунан буолбу хотун айахпын өссө кини эккирэтэн кэлбит буола-буола. Өссө бырааттарбын барыстабын өлөртөөн баран бытыла кыытан. Иннэ диэтин кытта икки хайа ыксалаһа түһэллэрин курдук икки бухатыыр өтөрүтэ түһүстүлэр. Үҥүү үҥүүлэринэн түһүстүлэр. Эрбии тииһин курдук тэбис тэҥҥэ иэҕинэстилэр. Үҥүүлэри бүк-тах барбытын хаҕыс илииринэн илгэн кэбиһээт, тимир мээчигинэн бырахсан кыыратыстылар. Орулуур 30 хонук устата тохтообокко охсустулар, тырыта хайыта сынньыстылар. Сырбатыстахтарын аайы кыыһар кыһыл булус кытара умайда, охсустахтарын аайы сир буора сиҥнэн истэ. 40 хонук устата тохтообокко охсустулар. Аҕыс сиринэн аарыма баастаннылар, 9 сиринэн сиикэй эттэннилэр, 20 сиринэн сүмэһиннэрэ сүүрдэ. Эт дьон элэйэн бардылар. Солбонуку уот иһин түгэхтэн ыр саҥаны таһара, ситии саҕа ситими халты үктээт, кутаа уот байҕалга төбөтүн оройунан куһуура турда. Кутаа уот байҕал өрө уһуурда, солбонуку уот буһан будулуйда. Кэхтэри билбэтэх уолан эрилик өрөгөйө үрдээн кылааннаах кылыһын кылбаҥнаса уунна. Уонна дириҥ дойду луоҕатыттан кэрэ элимэс эрчи дьоруо көтөл соноҕоһун миинэн кылбааттыыр муоһа куону быыһаан таһааран төрөөбүт төрүт дойдуларыгар чэлгиэннээх тэлгээлэрин тоҕус томторхолоох тойон сэргэлэрин аттыгар омоллоон олоҕун олохтообуттара эбитэ үһү. Саҕалаатым. Степанова Ксения Мэҥэ Хаҥалас, Николай Иванович Степанов Ноору күн эрэлин хотуттан быһатардан. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быралыйар быраман мындаатыгар урукку дьылым уларыйбат улаҕа уорҕатыгар эргэтээҕи дьылым этиһиилээх эргийэр киинигэр босхо бастаах бокуйар сүһүөхтээх боор салгын куттаах бороҥурааҥхай бу орто туруу барааныйа дойдуга итидэн илэ чахчы иһиллэ иитиллэ илигинэ икки атах таах иннинэн сирэйдээх, итии хааннаах, эгинэ бэйэлээх, эргиччиэр иэччэхтээх, улаан ньуурдаах, ууһа тумуруннаах, урааҥхай хаха барахсан уу дьулайгар охсуллан туруу бараан ийэ дойдуга итидэн илэ чахчы иһиллэ иитиллэ илигинэ субу сардаҥалаах дьорбуоҥкалаах хотун дьахтар туоһахтатын курдук туналыйан көстүөҕүттэн ылата сир сибиир ийэ хотун буоллаҕына сири иһит түгэҕин саҕаттан сириэдиэн сиксиктэнэн тэпсэллэн ньээкэллэн тарҕанан тараадыйан ааттаах байҕал атахтанан бусхааттаах байҕал муннуктанан сиикэй байҕал сидириимнэнэн арандаал таас алыннанан үрүндээл таас үрүттэнэн той боордугуйданан кыһыл кумах кыбытыыланан хара кумах хаймыыланан тараан тараадыйан тахсар арыы сыа аллаһытар араҕа силгэ ардайданан сүөгэйинэн сүүрүгэрэр сөрүүн илгэ сүдүрүүннэнэн үрүлүйэ үксүү турар үрүҥ тунаҕынан үөдүйэн. Сир ийэ хотун барахсан ситэн силигилээн аарыгыран айгыстан анаан-минээн айыллыбыта эбитэ үһү. Дьэ дуо доҕоор, туохха даҕаны тэҥэ суох туой саар булгунньоҕум томтойо үрдээн тахсыбыт үөгүлүүр үрүт өттүттэн туоллар 90 саһаан тэллэх өттө төгүрүмтэлээх айгыр силик бэйэккэлээх аҕыс салаалаах аарыма аал-луук мас аһыныгас айыы андаҕардаах араҕас маҕан халлаан алын кырыытын ааһа түһэн үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өтөрү үүнэн испит эбит. Бу барахсаттар аһары үүнэн тахса турарбыт сээттээх, сэлээннээх буолуо диэннэр аҕыс нуоҕай нусхал лабаалара кылбаамаҕан кыталык кыылларым кынаттарын намылыппыт курдук таҥнары куоҕаһын түспүттэр эбит. Бу алаас сыһыы муҥунан бысхалдьыйбат быйаҥнаах, уолар диэни билбэт уулаах, баай талым балыктаах, көмүс хатырыктааҕынан күндүлүүрдээх, күндүл эбэ күөллэригэр Тыылаах бөҕө дыйбаҥнаабыт, муҥхалаах бөҕө боодоҥнообут, туулаах бөҕө доодоҥнообут, ардахтаах бөҕө аадаҥнаабыт. Субу дойду соҕуруу өттүн диэки солбуччу көрөн кэбистэххэ, тоҕустаах хаардаах соноҕос атыырдарым охсуһаары өрө дьохсооттоһон туорайдаһан туралларын курдук уһулута үүммүттэр эбит. Аҥаат муҥаат алаас сыһыы арҕаа өттүн диэки анаары көрөн кэбистэххэ, аҕыс саастаах атыыр хардаҥ эһэ кыылым арҕаһын түүтүн арыйа баттаан кээспитин курдук айгыста үүнэн арыалласпыттар эбит. Сайыннары сарт сайыннары салыйбат саркыылаах, элэйбэт элиэлээх, барбат бараахтаах күөллэриттэн көппөтөх көччөх кустаах дойду буолла. Дьэ дуо доҕоор, маннык бэйэлээх үтүө дойдуга Уҥа дьиэ короҥҥо оройунан көрбүт, ортотунан дугуммут, орто дойду дуолана олоро түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһи нүдьү бараан сэбэрэтин көрдөххө, илэ бэйэтин сабаҕалаатахха, быысталаабыт баллыр курдук быыппастыгас быччыҥнардаах, хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрүөн харылардаах, суллаабыт дүлүҥ курдук суон дьондо сотолоох, Сыарҕалаах от курдук сырыылаах сырдык сырайдаах, балтарыктаах от курдук малааннаах кэтит сүүстээх, холуон ахсыматын хоҥуруутун курдук хаҥсаардаах сыыйыы муруннаах, эрдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй ыраас харахтаах, икки уоттаах саһылы утарыта туппут курдук көбүөллээх уостаах. Алта булас холобурдаах, дада буурай сарыннаах, үс булас холобурдаах, үөкэйэр өттүктээх, бэс булас холобурдаах, биэкэйэр бииллээх, күүстээх көрүҥнээх, баабыйга майгыннаах, бухатыырга моһуоннаах киһи буолла. Бу киһи буоллаҕына аҕыс үрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһах аата тоҕус үрэх баһыгар хобо буолан чугдаарар суон дьаһах сураҕа орто дойду орулуур уохтааҕа күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ күннүк усталаах көдьүҥэ маҥан аттаах күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр диэн эбит. Дьэ дуо доҕоор, бу киһибит биирдээх эрдэҕиттэн биэбэйдэһэн иитиллибит иккилээх эрдэҕиттэн эйэлэһэн улааппыт сэттэ сыы чүмэчи сырдьыгыныы умайан сырдаан көстүбүтүгэр дылы сырайдаах үчүгэйи сыралыма куо диэн кыыс оҕо балыстаах эбит. Ити курдук иккиэйэҕин иэримэ дьиэлэрин иһигэр иитиллэн үөскээбиттэр. Дьиэлэрин-уоттарын тас өттүгэр түөрт ампаар туолуор тухары үрүҥ-хара түүлээхтээх, үөгүлүүр үптээх, кыланар кылааттаах, хаһыытыыр баайдаах эбиттэр. Ол курдук кинилэр диэтэх дьон убаҕастарыгар чачайаннар, хойууларыгар бөтөннөр, халыҥ хаһанан харчы кэбиһэннэр, суон саалынан мохсуо быраҕаннар, үрдүк халлааҥҥа өттөйөннөр, хатан халлааҥҥа хардаҕастананнар, үөһэ үлүгэрдээх үс биис ууһун үтүргэннээх үтүөлэрэ тоҕо өҥөйбөттөрүй? Киирэллэрэ буоллар кинилэри иэннэрин хастаан, эҥэлэйдэрин бараан ийэлэригэр эппэтэх илэ былатылларын этитэн, аҕаларыгар айахтаппатах аман өстөрүн атытан, кыһыҥҥы кэмҥэ масчыт, сайыҥҥы кэмҥэ отчут оҥостуох этим диэн уолан киһи ордоотуур буолбут. Балта барахсан буоллаҕына ону-маны сууйан-сотон чаллырҕастаабыын саптынан киискэ кистэнэн саарбаҕа саан буобураҕа сууланан утуйан нуурайан барда. Түлүктүүн үөһүн саҕана кыыс оҕо баттатан киҥинэйэн-хаҥынайан туойакаан тойугун туойан иэйэкээн этиитин этэн эрэйдэнэн иэдэйэн бараахтаата. Көрө-бу, көрө-бу, убайдатар убайым оҕото этэрэбин истэ сэргэҕэлэ арҕаа диэкиттэн арыма оҕус көлөлөөх аҕыс атахтаах тимир тиийэн кэлэн оҕуну сүүнэн лиҥгыннарда Онтон кутум сүрүм куойан куттанан уолуйан угундум диэтэ. Итини истэн баран убайа киһи хабырыттар дылы кыыһырда, уйаргар дылы уордайда, ол курдук диэн тойуктанна саманнык диэн саҥалаах буола сытта. Көрө-бох, көрө-бо, сыбы-сымыйанан ыты соҥу сытаҕын дуо? Мен диэтэх киһиэхэ үөһэх дойдуттан өҥөйүөхтэрэ суоҕа. Аллара дойдуттан анабыллыахтара суоҕа. Ирэх кутура сытыма диэн убай киһи быһыытынан мөҕөн дьаҕарыйан кэбистэ. Ити курдук утуйа сыттахтарына балаҕаннарын үрдүттэн күрдьэҕинэн бор күүгүнээтэ, чабычаҕынан бор сырылаата. Биһи киһибит сулбу халбытаҥнаат таһырдьа ыстанан көрө баттаабыта доҕоор. Аҥаратахтаах биир илиилээх соҕотох харахтаах тимир килэди киһи көлөҥ тоҥсуйан дарбайа турар эбит. Били ыадан суодал бэбээлээх биһи киһибит тахсыбытын таба харахтаата быһыылаах тимир хоруобус кэбэргэһэтин хаҥас диэки ханньаранньан тоҥхох гынан дорообо биэрдэ, амаан-ньамаан айаҕын аллачча атан кэбистэ. Онуоха кини бэйэлээх туокка тоһуоҕунан туойан тоҕо сытыйда, ыпсыыта суоҕунан ыллаан ыыра ыстанна. Кеме ханныгы диэҥҥин Таһаныр буаллақына Ödürü бәтүәктәйден Аңақпын ине таңя Иелekпин ол ел улахан уаллара мыңырын бұлары батах мус балоя диэн архарга атырбыт албанжақ атақпын эн балтилатыр балтигин сәттесие чүмечи хыржагына умаян кәстебетигердылы сыралыман куону аяқлары тиен кәллем бердергин дағаны ылам бербәтәлгін дағаны ылам диэн амалыян аяқтатта. Итиччени истен баран күүсте уақта күн эрили бұқатыр чеген эте дэлбэри барахыста катанын уаға хайта барасыста ол курдук диэн тойуктанна саманнык диэн саҥалаах буола турда. Көрө бо, көрө бо, Аллара дойду аладжара кайдак абахыта Алла моҕойдон акары орто дойдуттан хахан ойох ылбыккын этегин қалын қаңгын тоғым чегенеккин сеймектем кебелие тур икки қарақ бар көстүме баскын атақын быха сынньым диэтэ. Ити кэнниттэн икки бухатыыр кимэллээхтик кииристилэр биһи Абааһы уолун сордоох соҕотох сототуттан сөрүү харбаанылан үөһэ халлаан диэки өрөһөн кэбистэ. Төннөн түһэн истэҕинэ сордоох соҕотох сототуттан сөрүү харбаанылан сирисэтте бэчээтинэ дириҥнээҕи сиҥнэри бараҕан түһэрдэ. Буор сырай бурҕалдьын сөтөөлөр күнэй түрүөтэ ыаҕас муҥунан ытаан ылыҥнаата. Ыйбан ынырыган хай ай хайбан хайбан күстэ уақтақ күнәрили көрдөһөнеребин үйем тухары үбэ уақ үлэһир гынаргар аттаһын андаҕайамын диэн амалыйан аяқтатта. Итиччэни истэн баран күүстээх уохтаах күнэрили бухатыыр дьэ доҕоор маннык киһини үлэһит гыннахха үгүс үлэни хамнаһы үөтүк гыйа дии санаата. Кыайбыт хоппут киһи быһыытынан алаһа дьиэтигэр эргиллэн кэллэ. Дьиэтиэр кэлэн көрбүтэ бастыҥ сэргэтигэр өҕүллүбэт үрүҥ көмүс таҥастаах үрүмэччи баҕанаттаах бухатыы турар эбит. Ону көрөн биһи киһибит киирэр хааны киирэн барда, дьэбин тириитин кэттэ, уодай хаанын хааннанна. Ол курдук дьон тойуктанна саманнык диэн саҥалаах буола турда. Көрө бо, көрө бо, эмиэ ахар былыт алабыны көр былыт көлдьүнэ. Маҥан аттаммыт үөдэн буола буолаҕына солбук қалбы соҕустук соруккун суккуйа оҕус диэтэ. Онуоха анараа киһитэ үҥүү батас курдук өтөрө батара көрдө, быһах бии курдук быһал тэһэл кэпсээтэ. Дэ бу мин диэтэх ки санныттан тардылыктах аһыныгас саналах айы аймаҕа буолабын көксүттэн көнтөстөх күн улуһун киһитэбин эн хотун балтыгын сэттэ чүмэчи сырдьыгыны убайан сырдан көстүбүтүгэр дылы сыралыман куону ойох ылар тиийэн тиксэн кэллим биэрэр биэрбэт бэлэ тылгын биллэрэ оҕус диэтэ. Итиччэ тыл истэн баран биһи киһибит күүстээх уохтаах күн эрил бухатыыр үөлэк күн үөрҕэстэм чэгэнэккин сэймэктиэм диэт уһун дьурбуулаан батаһын сулбут аһын ылла да уу дьылайга чараас чэчэгэйгэ охсубутунан киирэн барда. Ити кэннэ икки бухатыыр кимиэллээхтик киисэ сырыттылар, уорааннаахтык охсуһа сырыттылар. Биир ый орулуур 30 хонуга биллибэккэ ааста, 2 ый 60 хонуга адьас ааспытын кэннэ, 3 ый 90 хонугу томтойо туолара чугаһаабытын кэннэ, күүстээх уохтаах күн эрил бухатыыр бөтүөх түүрүн быыһыгар быһал тэһэл тыллаах саттаххай саҥалаах буола сытта. Эмине туомой анай туонай абакабын эрде кииремнин эледим урут келемнин уолдьастым тутуоххунан тура тут қарабыаққынан қая қарабы диэт икки ытыстарын тэбэгэйдэринэн күөйэ хаайа охсуталаан кэбистэ да ытыс таһынар ыас хараҥата буола түстэ. Киһитэ соҕотохто суох биирдэ мэлис гынан хаалла. Онуоха биһи киһибит олбу диэки олоодуйан көрдөҕүнэ аҕыс адаар маҕан лабаалаах хааллуук маһын анныгар баараҕай бастыҥ силиһин оройугар олбох гынан олорор 90-ун томтойо туолбут туруйалаан хаамар буолбут төс маас тылласпыт түппэҕэрэ түөһэйбит оҕонньор күллүргэччи силлии олорор эбит. Ону көрөн биһи киһибит төс маас буолбут түппэҕэрэ түөһэйбит оҕонньоро эҥил баһын туһаайын эттээбитинэн киирэн барда. Онуоха баары оҕонньор киһи ончу таба оҕустарбат оҕустаҕын аайы туора көтө сылдьан саманнык диэн саҥалаах буола сылдьар эбит. Аулаттан, аулаттан, тохтоо болҕой тойоккой, киим тэргэн курдук кулгаккынан истэхтэ, үс ас бэйэлээх, үкэр хыластыннаах, үрүҥ айы тойон диэн, ар тойон аҕалаах, көмүскэ саналаах, күн күбэй хотун диэн, күндү ийэлээх, хаха төрдүн халай диэн, уран хайы уа диэн, сорукка сылдьар, хорук боллур уол диэннэр, эйиэхэ ыыттылар диэтэ. Итини истэн баран биһи киһибит күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр дьэ доҕоор, көй кииммэр көмүс уорукпар аан алаһабар барыахха диэтэ. Кини диэтэх киһи тыымпы күөл саҕаны тырыта тэптэрин көтүттэ, аҥхайдаах алаас саҕаны хайта тэптэрин айаннаата. Үҥкүрүс күөлэһэс гынна да өлөр өлүү дьөс балыга буола охсон умсан чолум гынан уҥуор устун сундулуйан таҕыста. Кытатай бахсы ууһун тымырбат тыыр иһиллир тыл хара хотааба диэн кыыстара уу баһа диэн умса холоруктаан киирдэ. Били киһи киирбитин кэнэ тамаан-ямаан айҕаналлачча атан кэбистэ. Атикия, атикия бин күнәрили бухатыр, Қайға хитар қатын аяқ, Оңыстары тиен кәлән турағын, Чаяра түргәнни кәләтәнди, Даға чугам диэтэ. Итинистэн баран күүстээх уохтаах күнэрили бухатыыр Хотой, билэҕин дуо, сыллаары гыннахпына сырбатар идэлээхпин, уураары гыннахпына охсор идэлээхпин, таптаары гыннахпына таһыйар идэлээхпин, ону сөбүлүүр буоллаххына ойох дьахтар буолуоҕун. Оччолоох истэн баран тыл хара хатааба кыыс сылла хара буолларгын сырбат, ууро хара буолларгын оҕус таптаа хара буолларгын таһый диэн татыанньахтана сырытта. Биһи киһибит сыллаары гынным дии сылларгаччы сырбатта, уураары гынным дии охсон куһурҕат куурҕатан барда, таптаары гынным дии таһыйан тараах иэннээтэ, өлөрдүм-өһөрдүм дии санаат алаһа дьиэтигэр эргиллэн кэллэ. Дьиэтигэр кэлэн көрбүтэ эмиэ бастыҥ сэргэтигэр өҕүллүбэт үрүҥ көмүс таҥастаах үрүмэччи маҥан аттаах бухатыыр кэлэн турар эбит. Дьэ бо күстээх уохтаах күн эрили бухатыр сырайдах үчүгэй сыралыман куокотун тус бэйэҕитигэр Тоон күөҥүтүгэр доробо буоллун, ким кэлэн доробонун тосхойдо диэтэргин тоҕус халлаан үрдүгэр тура төрөбүт Дьура Боотур диэн аттаах бухатыыр буолабын. Эн хотон балтыгын сэттэ сыа чүмэчи сырдьыгыны умайын сырдан көстүбүтүгэр дылы сыралыман куону ойох ылар тиийэн тиксэн кэллим. Биэрэр биэрэбит бэлэ тылгын биллэри оҕус диэтэ. Итини истэн баран күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр Дьэ доҕоор, айыым киһитэ аймаҕым буолаҕын, мин хотун балтым сүрэҕинэн сөбүлүүр, хараҕынан хайгыыр буоллаҕына холбоһоргутун утарбаппын диэтэ. Дьэ ити кэнниттэн үөһэ уостарыттан үстүү хамыйах үүтүллэн тахсар диэри уурастылар. Аллара уостарыттан алталыы хамыйах үүтүллэн тахсар диэри уурастылар. Айыы оҕолоро алаһа дьиэлэригэр эргиллэн кэллилэр, төрүүр оҕолорун төлкөлөөтүлэр, иитэр сүөһүлэрин күрүөлээтилэр. Быстыбат быйаҥнаах баай талым олохтоох киһи сүөһү буоланнар, саргылаах саха төрдүн сайыннарбыттара үһү. Семенов Федот Семенович кырса хөдүөт биэ уола Бэйбэлдьийэ тулаайах. Бу былыргы дьыл мындаатыгар урукку дьыл оҥоһуллар уораҕатыгар аан бастааҥҥыта аан дойдубут айыллар күнүн ахсааныгар саптары хараҥалаах сарыыр күннээх сарайрай сирэ саҕаланар кэмигэр саарыгынан саҕаламмыта. Тилэх ырай сирэ тэриллэр күнүгэр чэрчитинэн тэриллибитэ. Отто дойду оҥоһуллар күнүгэр укааһынан олохтоммута. Сир ийэ дойду тэнийэн тэлгэнэн үөскүүр күнүгэр сиэрэй тииҥ тиҥнэҕин харатын саҕаттан улуу байҕал тумаарыйан тупсан түһэн испитэ. Эмиэ тугуй оҕолоор? Мантан ордук улаатан туруом доо дьон силигилии ситтэ таҕылым тарҕаата бэһим бэлчийдэ диэн сири чабычах уллуҥун курдук сиэр маҥан халлаан сибиинньэ муннун курдук өрө тэрийэн тахсан силимнэһэн үөскээн турбута эбитэ үһү. Тоҕус халлаан туругуран турдаҕына туоххаһыйа туруо диэн тоҕус арсыын чоҕой буор тулаламмыта. Туут балык тутаахтанан турбута. Аҕыс халлаан аккыыбата ааҕыллан турдаҕына айгырыа диэн аҕыс арсыын ардай буоралыннаммыта. Сэттэ халлаан силигэ ситтэҕинэ сиэгиргии туруоҕа диэн сэттэ арсыын сиэр кумаҕынан ситим кээһинэн турбута. Үс халлаан үрдэ мүрүйэн үөскээтэҕинэ үнтүрүйэн тохто туруо диэн үс арсыын үрүҥ тунах буорунан үрүттэнэн турбута. Өндүө булук өһүөлэнэн турбута. Сир ийэ силигэ ситэн турбута эбитэ үһү. Орто туруу бараан дойдуга урааҥхай саха оҥоһуллан үөскүө эбитэ үһү. Уһаты уллуҥахтаах, туора харахтаах, уу ньымаан тыллаах, көй салгын саҥалаах, айдааннаах буйдааннаах аҕыс биис ууһугар аатыра иликтэринэ, үргүөрдээх өрүттээх үс биис ууһа үөтүллэн иһиллилигинэ үөскүө эбитэ үһү. Киҥкиниир киэҥ халлааҥҥа сэттэ хаардаах бугул саҕа, биэс харчы саҕа иэдэс бэлэмнээх, үс харчы саҕа өрүөллээх сүүстээх, тахсар халлаан чаһыылаах, киирэр салгын килбиэннээх, ахтаах салгын аһылыктаах, көтөр салгын көлөлөөх күн айыы тойон баара эбитэ үһү. Омуктан булан ылан Омуктан ойоҕостон булан ылан сиһин быарын тулаайаҕа ойохтоох уруулаах буолбута эбитэ үһү. Сиһин үөһүн ситимэ быарын тулаайаҕа. Сүлүнэйкээн кытаайка курдук сөҥөн үөскээн уон ыйы быһа устуруунньа буолан кыыс оҕо көлүөнньэлээҕэ буолбута эбитэ үһү. Дьиримиэ хаан чуулааныгар үүскэ үлбүрүйбүтэ, киискэ кистээбитэ, саһылга саһыарбыта, былыттаах халлааны көрдөҕүнэ быарынан ыарыһах буолуо диэн быктарбатаҕым. Халлааннаах күнү көрдөҕүнэ хараҕынан ньылбырыҥныа дьаҥ Үрүҥ күнүн көрдөҕүнэ үөстүүрүнэн ыарыһах буолуо диэн үрүҥ күнүн көрдөрбөтөҕө. Маннык күөйэн-хаайан хатарҕаннаан сытыарбыта эбитэ үһү. Аныгылыы санаатахха кыыстара 18 сааһын туолбут бэйгитэ буолуо. Ийэтин аҕатын тылын истибэт буола идэтийэ сылдьыбыта эбитэ үһү. Бу кыыс оҕо сылдьан, оҕо холуон-дьолуон санаатыгар көргө-нарга сылдьан Дуума мыыдырынай диэн сир халлаан кулгута киһини кытта көрсүүлэһэ сылдьыбыт. Ол сылдьан эргийэн туорайан сананан көрбүтэ, хабаҕын түгэҕин иһинэн хаалааҕы санаабыта хат дьахтар буолбуппун диэн ыстыраайдаах эрэ суох олорон эрэммин хат буолан хааллахпын. Адьаҥ айыахсыта Адьаҥ айыахсыта айаҥ, эдьэн эйиэхситэ иэнигин, көрдөөх дьөһөгөйү көрөн туран, солук этэ солҕомсуйан туран, уол оҕону төлө үнэн төрөтөн кээстэ. Дьэ бо дьэ бо Үсөнүөстээх үҥкүүтэ байҕал эбэ хотунум иччилэрэ этэр тылбын истэн сытыҥ эрэ Мин киһи аһан-ийэ дойдубуттан адьаҥ айах сыттым айан туран көрдөх дьөгөйүм көрөн туран Дьоллоохтом торгун туулаан туран туран Итини итини иһигэйдэх эккиҥэр итити Хорҕолдьун хочоҕор хоннорун. Түүлэх түлгэҕэр түһэри Быйаҥнаах быттыккар кыбытыы Камныр харамайгыныакытын кайтарда буолуоҕын. Аҕыс илэх саала ание дойдубун аралдьытты тутары кэлэн турабын. Уол оҕо утуйбутун курдук утуйан сытта. Онтон туран эргийэн туорайан онтон туран таҥаһа-саба суоҕуттан муучуран өрө көрөн олорон ытаан барда. Ытаатаҕымыгыччытын соҥотоҕум соһуччуттун Мин барахсан кимтэн кииннэ хантан ханна буомболомуускай оҕобун дьэн кэпсиэх муҥум буоллаҕадым. Үөһэттэн кэлбитим буоллар муустаах дьаҥхалаах буолуох этим, орто дойдуттан кэлбитим буоллар салыҥнаах тириилээх буолуох этим диэн муҥутуйан ытаан эрдэҕим. Бүттүм. Умнан кэбистим.